E lelei, e lelei. E lelei, e lelei, le ali'i, e lelei, e lelei, e lelei, le ali'i. Ia, faatalofa i le faafogafoga a si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, o tatou i ai i le tatou savaliga, ia, i lenei foi vaega o le tausaga. Lea ua tatou i ai i le aso Gafua lenei, 27 o le masina o Aperila, ia, i le tausaga nei 2026. Ioe, ia, tatou savaliga e pei ona i ai, viia lava ma faafoi le faafetai i le tatou Matai Sili, ia, ua mafai foi ona tatou au mai lenei taimi o le tausaga. Ioe, ia, i ai nisi o si o tatou atunuu, aiga, ia, o feagai foi ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua, ia, i nisi o aiga, i matua, ia, o taitoalua, ia, o nisi o talavou, o fanau laiti, ioe, ia, ae o i ai lava le talitonuga o lo o i ai le faamafanafanaga ma faamaisega a le Agaga Paia o le Atua, ia, aua lava ia mafatiaga foi ma tulaga i faanoanoaga, ia, e pei ona i ai, ia, i si o tatou atunuu. Ia, ae le gata foi lea, ia, le tatou savaliga e pei ona masani ai, e leai lava se aso se i le misi lota fia alofa i se isi. Ioe. Ia, ae o le tulaga lena, ua maua lenei laolao lelei, tatou talatalanoa foi ma faasoa, ia, e pei ona masani ai le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, mai i Samoa nei. Ioe. Ia, faafeiloai atu ai le mamalu o si o tatou atunuu, lea ua lava mai le tatou polokalame. Ia, malo le soifua manuia, faafetai le faaavanoa o outou taimi taua, tatou te talatalanoa ai foi ma faasoa. Ia, ae o le a faaaoga nai minute ia se i faafouina Tanielu, Sosene Samuelu, Pepine Navy, Misionare Sua, o Aisa Maanaima, Soifua Manuia, Vine Ula, Farani, Sauleoge Niu Afaese, ia o le Ata Inu Lipi, Ana Leone, Drew Smooth, ioe, ia o Esther Josua, Soifua Manuia. O Line Isara, ia Leutuva Richie, ia o Tauasa P. Smith, Miriama Loloa. Ioe, vaai, po o le a le ituaiga faaiuga ua faaiu mai ai, ua matuai tapena le laulaufaiva o Kota e faaleo. Ae a sese, e le pau ia te au, e pau ia outou. Ioe, Inosia Fatumiti Tipi, Soli, ia, la e mafuta mai o i fea, California, Siamani Tofilau, ia, o le susuga ia Taimalie Utu, 59, ia, o le susuga ia Falesafou Laulu, ioe, ia, o Sala, ia, po o Sala Faaiuaso, ia, o Fotu Pili Matulino, ia, Faralina Lui Meli, ia, Leonia Vaalele Feau, ia, Aina Asiata Leua Ielu, ia, o Missy Kicks Masoe, Junior Taale, ia, po o susuga ia Tausili Tuaimalo, Lima Moaga, Soifua Manuia, ia, o Malata Sole, ia, Utai le Solo Elisala, Tasi Leota Ioane, ioe, Alii o Aiga, Soifua Manuia la e mafuta mai o i Alaska, ioe, o Noa Tauai, faafetai lava le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, ioe, ia, Aupeipeiga Malie, Tapuala Taumaloto Faalelei, ia o M Laulu Jensen, soifua manuia, faafetai tele lava. Ioe, o Soo Tui Ifo Mataafa Tuta, Timu Enoka, ioe, ia lea ua faatasi mai, ia o Lulu Toni, faafetai le faatasi mai. Joliana a Tuvaifale, soifua manuia, la e mafuta mai Hawaii. Ia, Juna Vau, la e mafuta mai Melbourne, ia o Fetu Masina, ia o le susuga ia Pule Maliko, e leai lava se isi e pau lona suafa, se i vagana ua me'i tatou le YouTube, ia ona faapena la ia lea ona misi atu i le vaavaai a Kota i lenei foi taimi o le afiafi. Ia ae malo le soifua manuia, faafetai, ia ua maua lenei laolao lelei tatou talatalanoa ai. Nisi ia lea ua i luga o le tatou YouTube, o i luga o le tatou Facebook, Lotomua o Betty Vili, Tapana Afoa, Rebecca, ia Talaiga Tui Sosopo, ia o Ioapo Kitiona, Leauga Sile, Sile, ia tatou atu loa i luga o le tatou YouTube. Ia, lea ua laina tutusa mai le taumua o le sa o Sina Leo, ia o Simi Liamu Kau. Lea ua faatasi mai lenei afiafi, lea foi ua tu mai le itu i uta. Le itu i uta la ua see ane ai le sa o Amelia Faamoana. Ioe, faasolosolo atu lava i luga, ia o Terry, Terrian Ifopo, faafetai mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, ia o Lei J, Lei J, o Fale Lou Tam, ia lea ua faatasi mai lenei taimi o le Jacinta Vaetoe, soifua manuia, Sin, Sia Oti, Sia Oti lea foi ua see ane lona sa le itu la i uta, ia o Mekala Polevi e toe lava ona pa le fana ona agai ola ia ma le tatou tuuga i lenei taimi o le afiafi. Ioe. Ia, IT Sniu, ia, o Susi, Atonio, Tito Loua, faafetai, ia, o Taateo Iloa, faafetai lava le faatasi mai, Samoa FBI, ioe, ia, o Lingo, ia, pei ona faatasi mai i luga o le tatou YouTube, ia, i lenei foi taimi o le afiafi, lea ua faagasolosolo mai lava, ia, o Tuliloa, Tui Olosega, Tuliloa Tui Olosega, mafuta mai o i Vancouver, Washington. Ioe, ia o le Alofi Laulu, faafetai le mafuta mai i Melbourne, ia o Winslow Pia, ia pei ona mafuta mai Oxio, ia o Humble, Ulu, Ulu Laupau, soifua manuia, ia i o Reka Kerisiano, ia o Ronald Sefo Hunt, ia soifua manuia. Ioe, ia malo le soifua manuia te o le uso. Ia o le susuga ia Lino Ahoni, ia o Petelo Gabriel, ia o Humble Soldier, ia o Fili Tuilau. Ia o Moose the Man, mafuta mai o i Malaysia, Wake Up, ia o igoa lava na o lo o aumai i luga o tatou itulau ia, o Fonti Tupai, ioe, ia fai ma o tatou agai foi mai moaina ia le faasoa foi a le susuga ia Moose ma le faasoa. Ia, e nofo lava, ia, e nofo lava si tamalii i la atunuu mamao, mamao, ia, ae susue lava le faamalama ma tilotilo mai i si ona atunuu. Ia, e i ai lava la isi foi ia e pei e faitio mai, sole, ke le o nofo i Samoa vaai. E le na o tagata e nonofo i Samoa e mafai ona faasoa i mea tutupu i Samoa. Ioe. A o le mea e fai lau tala, ae afai la o oe lea e te fai atu o lea e te nofo nei i Samoa, o lea la e te nofo i Samoa ae le o mafai ona e tautala ona o le a? E te palaai. Ia ae faafetai ne i sia foi tamalii, ia i lana tautua, e le gata, ia e le toe tau faailo. Leaga o au lava nei na molimau foi i lou alu e momoli ia meaalofa foi a le uso. Sa faapea ona momoli mo le Mapuifagalele, e faapena le uso ia Moemauga Manatu Lelei, ia aemaise le toatele o si o tatou atunuu, ia e le o mananao e faailo o latou suafa, ae o le uiga o le faamatalaga, ua ou taua le aualii fai polokalame ia, ia leaga o Kota lea sa femoeai e ave nai meaalofa mo le Mapuifagalele, ia aemaise o le Samoa Victim Support. Ae a tautala mai la oe foi lele, tulou a ia nai paaga, aua o tagata ia e tautala faapea gutu, e le o ni tagata o le tatou polokalame. O tagata pei ua masani lava latou ia mo le ituaiga mea foi lena o le salalo. Ioe, ua masani lava latou na o le salalo lava, ae leai ni mea e toto ai. A o tatou, e salalo, a o la e alu atu ma le mea. e vaai e matala mai le moemoe fou, o le lumanai lena. Ioe. Ia, e faafetai lava i nai nei tautua, ioe, e ai taumalele i atunuu mamao, mamao, ia, e feoloolo ia, ia, manatu, ia moe maauga manatu o lea laka mai. A le uso ia Moose ma le faasoa, oka, o ke le i oo i o, a o au loa ke ofo i le mamao. Ioe, ia, ae o le, vaai, o le sao taua vaai, o le uiga lava ia o le faamoemoe, lea ua uma ona momoli le meaalofa mai le uso, faapena le uso ia Moemauga mo le victim support, ia faapena foi ia le tatou maota po o le tatou nofoaga mo nai tagata matutua le Mapuifagalele. Ia ae mafaufau la le tupe lea e maua i matou YouTube, sa ta faataitai, ia ua fai lava lena tupe e fai ma sao o outou uma lea i luga o polokalame nei. Ioe, ua agalelei foi outou e maimoaina nei polokalame, ia e leai lava se, e leai lava ni tupe e maua i nei mea. Ia ae faafetai i nai tamalii, ia ua mafai ona matou galulue faatasi, ia ma tapena se tatou meaalofa. O le meaalofa a tatou, ia lea na tuufaatasi, ia ma momoli i o i nai nofoaga ia, ia aua foi le tatou sao, ia le iloa foi po o le mea lea le e manuia ai lava nai a tatou polokalame. E moni lava o lo o osofai e le fili i nisi o taimi, ia a o le fili, ua ka masani foi le solo o ka vai gutu o le fili. Ioe, ai ua mafiafia lau gutu o le fili, na o le solosolo ai o ka vai lau gutu o le fili. Ia o Wanda, Wenda, lea mai malo Roger, ia, ia faamalo foi. Ia o Faalo Togise, Humble Soldier, ia, si ka faasolo ki vaega lea ua pasi atu i luga. O Falefa Laufili, ia, o le susuga ia Virtual Early, ia, o Saito Maleko, Saito Maleko, ia, o Vailaau Pei, la e mafuta mai, Taatiti Vailaau, Aiolupotea Pei, la e mafuta mai Australia, faafetai. O Fonti Tupai, ioe, ia, la e faafeiloai ma le tatou polokalame. O Arnold, auoi, Arnold koe pau lava lea o le mesi o uso e le iloa faaleo le igoa le piko i tua. Ioe, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu lea ua faatasi mai, se i vaai atu nisi, isi ia lea ua pasi atu. Ia, o Andrew, Andrew Asen, ia, o Mani Saumani, ia, o Ulufale Soifua Manuia, ia, Potoae Pio, ia, o Amelia, Amelia e kala malae, lea ua, lea ua ai, ua ala ona maua Amelia le kukolu, lona uiga lea sa i luga o le isi foi tatou polokalame, ia, o Simi Liamukau, Faamalulu atu te ua sese na faaleo lou suafa, ia, o le susuga ia Sia Fiafia, Fiafia Teo, ia, o Faleata Vaalotu, ia, Vaalotu Levi, ia, o Mekala Polevia, Dakop, lea la, vaavaai la i, seiloga e sau le leoleo i luga, ia faatoa tatou amata loa, ioe, Mika Milo, ioe, ia, Puna o Tala Olofai, le le i sau Faguu Manogi Aulelei. Po o fea foi se mea o soli ane ai. Ioe, Saofia, Saofia, ia, o Faith Talaoso, ia, ia, pe o faaaoga ai nai minute ia amata ai le tatou polokalame, ia, tolaulau foi lo outou paia ma lo outou mamalu, faatasi mai Simi, tai mai, Soifua Manuia, faafetai le faatasi mai, Emio Hood, ia, o Mauga Fiavae, Tukui, oi ka, oka, Tukui, ua lava Tukui tupu, ia, malo le soifua manuia, ia, o Iulai Manu Tulila, faafetai, o Alao Sefuiva, le pei ona faatasi mai feagaiga, feagaiga, ia, o Via Ioane, ia, o si ou tama ia Iona Keti, ioe, Iona Keti, ia, ka malo Taupau Alema, Polu Taupau, lea ua faatasi mai AJ, ia, faafetai lava, ioe, ia, o Filipo Toese, aloha from Hawaii, Elekana, soifua manuia, ia, Faatagi Lavea, me kope kope po kala mela kangi alisi. Tai faatasi mai, Faatagi Lavea, Sione Vine, PK Sweet, Tuau Pepe, ia, Tagaloa Lagi, Jerry Iakopo, faafetai lava le faatasi mai te o le uso, ia, i lenei afiafi. Tavui Pine Lalomati, ia, o Willie Aleki, Tavita Lavea, Boss Moki, ia, Usitai Tiitii, ia, o le Vao Potofou o ka a kago i elekise le ila, ua ka le iloa i nei tagata. Ma ke kilokilo aku ma le afioga i le alii pule o le tatou kamupani o le Motoga. La e fai lava, vai, fai atu ia Sala, fai atu, vai fai ia. Po a mea a foi nei a le vao la e eko mai luga o le, a la i luga o le pou. Sole, o la e kofo le tamaloa le uaea ola. Sole, ko au vaai e tagata sole ua le, sole ua ave oo ai a sole le fefeu o nei koina tagata faapē. Ioe, sole, o fai atu ia Sala, sole, vai la le kofo mai e le vao alii le uaea ola. Tusa foi lele ua leai saka mita e alu mai ai loa ai po o ola le uaea. Sole ae vaai atu la e tago kofo i lalo o faiva. Faapea sole ka fia o lae sole. Ua ave oo ai sole nei tagata alii, tagata nei ua tau auga le toe fia sau ai le tiapolo o le lalolagi. Ioe, ia, o fai lelei faalata, soifua manuia, la e mafuta mai Siamani. Ua ta le 8 i le taeao. Oka, malo, faafetai. Mafuta mai Siamani, ia, faafetai lea foi ua maua le avanoa, le iloa pe tele ni nai tatou polokalame na faatasi mai ai, fai lelei, ia, a o lea faatoa ou maua atu. Ia, faafetai lava le faatasi mai mamao. Ta le 8 i le taeao, ia, a o lea e le i ta le 8 i nei i Samoa i le afiafi. Ia, o Vise Tui, Mesi Weni Niue, Noa Tusiofo, ia, o Moagututia Tafao Amen, Amau, Lima Moaga, ia, Aiga Tavita, ia, AJ Afa, ia, o Heiso Noga Ai Ono, ia, o Leota Tautua Westerland, ia, o Faiumu Tufuga Fiu, Mene Faafetai, a Kerina Setala, Faaulu Ronnie, ia, faafetai faatasi mai. Uso kākou e alu i lalo, alu i luga. Ia, Tuaitaoa Mati Togia Tia Leasi, ia, o Faaua Faataape Tina and Lagi Taualagi, Tavui Pine Lalomati, Florina Cruz, Sili Leausa Fuimaono, Paulo Tivao, ia, o le susuga ia Elena Taua, Esther Hunt, Valelia Mulipola Ioane, ia, ma le toatele lava vai, lea la fai matou laulau outou suafa. Ia, ae se i faagasolo nai a tatou talatalanoaga. Ia, o Faresa Paopao, Sepania Lole Faimalo, o Aiken, po Akon, ui, fai mai au o Aiken. O lea ua i inei alii Akon, alii. La e mafuta mai Melepone Akon. Akon Noka, ioe, Sieni Salima, ia, o le Prince T Neweli. Ioe, ia, tatou talatalanoa, tatou talatalanoa. I lenei afiafi so alu atu ia e tau fai on uma mai ma luga o le tatou messenger. Ia, o i latou ia ua mafuta mai i, ia, o Malia Ulugia, o Fuatau Sua Kitiona, ia, tatou atu i le isi pito, ioe, ia, o Sianufe Willie, lea ua faatasi mai luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, faafetai lava, Soloi Laulu, Fou Matagia Tina Fata Heleta, ioe, pei ona i ai lenei afiafi. Momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, ia, po o le afioga i le Faaaloaloga, le Alii Pule, ia, ia Lupe Matasila, ia po o le afioga ia Sala. Si ou tina ia Tepola Nuu lea e faatasi mai. Ia, mo le lagolagosua faaauau i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo mai i Samoa nei. Le tautua ma le auaunaga a sia tamalii ma si ona faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali ma le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, aua ne i galo i si o tatou atunuu. E! Lele la uma le masina o le vaiaso lenei. A lena lava e le i mautonu lau tapenaga mo se meaalofa, ia, mo le Aso Sa o Tina. Aua ne i galo ia te oe, ua faagasolo le tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tina mai i le tatou kamupani o le Moatoga. Ioe, ia, o lea foi ua maea ona momoli ia le tulaga o ka se matagofie o oloa, ia, le EFKS i tulaga i nofoa mo le malumalu tapuai, ioe, ia, o tulaga i le faatotogaina o totonu o le malumalu tapuai, laulau faamanatuga, ia, o nofoa mo ositaulaga, ioe, ia, ma le tele ma le anoanoai, ioe, ia, le tatou Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa Sa Tuimalufilufi, ioe, ia, e pei ona i ai le oka, ia, e pei ona ua maea ona momoli, ia, sa tapenaina le tatou kamupani o le Motoga. Ia, maea foi ona momoli ia se tasi foi o faamoemoe, ia po ua maea foi ona kiliva ia se tasi o tautua a le tatou kamupani e pei ona momoli ai le oka mo le a foi nei mo le maota o le susuga i le alii fomai po o le tamaitai fomai, ia, i Sataua, Satupaitea, Savaii. Ioe, ua vaai la i ai i le mea lea ua i ai nei, faatotoga atu e le tatou motoga, ia le tulaga e pei ona i ai, ia fale o lo o nonofo ai nai fomai, ia po o i latou o lo o galulue aua lava ia le tautuaina o si o tatou atunuu i lena itu o le tatou motu tele i Salafai. Sataua, Satupaitea in the big island of Savaii. Ioe. Ia, lena. Ioe. Ia, ae le gata foi lea. Ia, lea ua tapena foi le isi a tatou oka mo moega falemai, mo le tatou maota gasegase i Motootua. Ioe, lakou la ia kapisa, le au tulou lava le faafofoga a Samoa, ioe, nai tama ma tina matutua aemaise le faafogafoga tapuai a nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu, faatulou lava. Ioe, ae o le uiga o le faamatalaga, outou la ia lea tou te kapisa, fai mai ua alu le siigamai a le Palemia, alu i le vaalele, o le a ma le a ma le a ma le a. Ioe, a lele e le o a ma a le falemai, vaai, shh, tuu. Se mea na e leaga ai mo le tauai maa, ae tutu mai tua o pauti o isi. Vaai, mo le tauaiga maa, o mai tauai maa ma le malamalama. Ioe, lea ua sapalai e le tatou kamupani o le Motoga ia moega agagata, moega falemai agagata, ia aua le faatotogaina o le tatou maota gasegase i Motootua. Ioe, ia ese ai nai fesoasoani mai le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai, pei ona faameaalofa ai se taavale van 16 nofoa. Tama fou lava ma le Aston Moto, ioe, mai ia Lipa Vaoga ma le vaega. Mea la lea, outou vaai, tuu ia le tou sogasoga faavalevalea. O na e lelei tou te sogasoga, ae matua faavalevalea o le mea lea tou te sogasoga ai. O ifo e o e vaai le falemai. Ioe, e le i atoa se tausaga o le faigamalo, a o le la ua amata ona faagaoioi atu. O le fesili lava tou te o tou te fesili ai, o ai na faua le falemai? Ioe, o ai na faua le falemai? Ia, pei o le tulaga lea o nai galuega tetele na a si a tatou kamupani. Mafuta mai ia le susuga ia Mr. Falai, le susuga i le alii fesoasoani epikopo, ia, ia Mr. Falai, ia, lau le alu ai lona igoa foi lea, lona igoa sao lea i lona pepa fanau, ae lou lau alu ai lona igoa lea e lama ai. Mr. Falai, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Falai. Happy birthday to you. E lua tatou aso fanau. Ioe. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Si ou tina Tiuli Hausia. Lea. Manuia lou aso fanau. Ioe. O le aso, o le aso soifua o si ou tina ia Julie Hausia. Ia, ma le susuga ia Mr. Falai. Ioe, 420 tausaga o le susuga ia Mr. Falai. Ia, a o le si ou tina ia Julie Hausia, 58 tausaga. E ka fia iai ai i le mea la e o le fanau a Julie e faaeva atu ai le loomatua. La e faaeva le City i Ausetalia. Ioe, ia, molimoli atu alofaaga, ia ma nisi, ma nisi o faamanatu i le aso, ia aso soifua, ia po o aso faatauaina na soifua mai lenei soifuaga. Ia, 56, ia, mo si ou tina ia Julie Hausia, 58, 58 faasao atu, ia, ma le 420, o ia foi, 42 tausaga, ioe, ia o le tatou tama kuka. Hei, la i ai le special nga le Mr. Falai tatou o vai. Ka fai atu ana o i ai i Ausetalia, a, e afu. Ia, ngā la i ai le special a le susuga ia Mr. Falai, so ka ngai sue atu. Ngai fai mai, ngai fai mai le susuga ia Mr. Falai. Ia, mo le meaalofa o lona tusa o le mea le e tatou te le o e ave ni meaalofa ma Mr. Falai. A, ae o lea o le a tapena mai e Mr. Falai, a, ia, se meaalofa mo si o tatou atunuu. A, ia, pei la ona i ai le faamoemoe lea, ia, mo tatou paaga uma lava, a, value customers and followers. A, ia, o le vaiaso lenei, a, ia, o le a faia ai se faapitoa a le susuga ia Mr. Falai le Aso Tofi ma le Friday. Ioe, Thursday and Friday, 5 p.m. to 10 p.m. Ioe, any more fries? O ka $10. Tupe Ausetalia. Ioe, ae sa $26. Ioe, o le Island Barbecue, ia, o le Island Barbecue lea sa $26, lea ua pau le $22. Ia, ia, o se tulaga lena, o se faapitoa lena Mr. Falai ma le tatou auaunaga i Australia, ia, mo outou, ia, e fia tausami ma lagolago pea i le tamali, aua le tatou faamoemoe. So ko su atu po location. O le address 614 Ballarat. So ke vea kua olo mai ke le lau lau o kota pe o le kama Australia foi. Tole, Falai, faasao mai le mea lea pe a sese le faaleoga. Koi kiki a fai mai kota 614 Polopiliaki Road. Ioe, kago si ou uso e faamanino lelei mai sau voice message. Le igoa o le mea. Ah, ma e uma age foi nei mea, ae papakiu mai kai koa mai lale. E le iloa kau, e, ia e ke ai kota nga ola i Australia. 614 Ballarat Road, o Kakafiolae. Alofa mai Mr. Falai, faamanino mai ana ua i luga le tatou faapitoa lena. Ia, tuu i ai ma lau like ma lau share, ia, mo le susuga ia lagolago ai foi sia tamalii. Manuia tele le 42 tausaga le soifua i lau susuga le alii Kuka, ia, po o le susuga ia Falai. La e talavou lou soifua. Aua e te to'ilalogofie i le fili. Ioe, aua i le, e le o fai atu la i le ituaiga fili foi lele, o le fili loa ke talanoa atu ai. Ia, o le fili foi lele, le au loto vale ma le au taufaaleaga. Aua e te to'ilalo, matua faavevela le gao ae saveu ai i totonu. Ioe, ia, ae o le tulaga lena, manuia tele lou aso soifua, ia, faapena foi ia si ou tinā ia Julie Hausia, ia, manuia tele le 58 tausaga o le soifua, ia, ia te oe le tinā, agalelei le Atua, ia tului nisi tausaga se tele, ia, mo oulua, le susuga ia Mr. Falai, ia, ma le tinā ia Julie, ia, maua nisi tausaga se tele tatou te mafuta ai. Faapena le atunuu, faapena le atunuu o lo o mafuta mai, ia maua nisi tausaga se te mafuta ai pea. Ioe. Ia, lea fai mai ia faafeao le tupu, tauti, puepue mai, la e manino, o i le ai la, pe ia kota lenga ola i fafo. Ioe, fale nā tapu, ia, o Jane, o Jane Joseph, ioe, faafetai, ia, o Leaniva Sapetai, Ionatana Saia, ia, talofa lava, ia, o le susuga ia Sean Purcell, ia, o Pualele Konelio, ia, o Valelia. Mulipola Ioane lea fai mai 614 Falaipilikaki Road, ia lea la ua sau le faa-Samoa. Ioe, sa tatau lava ona tago Mr. Falai e faa-Samoa mai le mea. E iloa ai e iloa o le, e le o nofo kota i fafo, o lea e nofo i inei. Carolina Achong, ia Livingstone Coronet, Laina Tuu, ioe, lea ua mafuta mai. Ia, tatou toe foi la i le tatou motoga. Le auaunaga a le tatou kamupani o le motoga, vaai ne i galo ia te oe se meaalofa mo le Aso Sa faapitoa mo si ou tinā. A faapea ua maliu, tulou, a faapea ua fai i lagi le folauga, ia, o Paulo Fetoai, Soifua Manuia Fogalele Ata, ia, o T-Dog, ia, o Jay, ia, o Lili Moana Leuluai, Penina Sua, ia, Tolu Manave, ia, o Jay Tuala, lea foi ou te tauloa faaleo ia suafa o i latou nei, Ia, lea ua mafuta mai Lui Kunwaiu, ia, puna o tala o lofai, ia, oi, o Iosa mai fea. Iosa, ia, Losa, Losa mai fea. Ia, o le susuga ia Tafa Muaulu, soifua manuia. Ia, o Sid Filemoni, faafetai lava. Tatou foi i le motoga. Vaai, vaai nei te i ua galo ia te oe se meaalofa ma si ou tinā. Ioe, ia, o le tulaga lava ia, ia a faapea ua fai i lagi le folauga a si ou tuaa tinā, ia, a faapea foi ua o la e soifua le tinā o si ou toalua, ia, fai se meaalofa ma si loomatua lena. Ia, atoa ai ma lou tago e fai lelei se meaalofa, ia, mo le tinā o si au fanau. Ia faapea ea ua, ia, aemaise tatou nei le talavou, le uiga o lau tala foi lea, ia, faapea ea ua maua ni tupe a nai tamaiti o la e aooga. Ioe, ae tatou te tomanatu o le a le aoga o nai o tatou taitoalua, se o tiga lava o tiga. Ioe, ia, ae tatou tagofi e fai lelei se meaalofa. Vaai le moatoga, vaai le moatoga. Manaia o tatou oloa mo faiga meaalofa. Ioe, ia, aemaise le tulaga i le toatele lea ua fai mai oka. O le mea la lea e faailoa atu i si o tatou atunuu, vave mai, vave mai. E lelei lava le pau o lau meaalofa i le aso, i le pau nei i le Aso Toonai po o le vaiaso o le Aso Sa Tinā lau meaalofa, ae Aso Sa le Aso Sa Tinā. Ioe, ia, ae a faapea foi tuai mai, ia, e leai lava se mea e faapopoleina ai. Ioe, faamanatu le Aso Sa o Tinā ia, ia, a o le vaiaso e sosoo ai, ia, kiliva atu e le tatou kamupani e fua lava i lau faasoa. Ae a e fesili i se oloa agagatā ma matagofie mo le tapenaga o le Aso Sa o Tinā, o le moatoga le tali. Ua momoli ai foi le faamalo ma le faafetai, ia, i le susuga i le alii ofisa o le tatou Fono Faavae, ua ou le iloa la le itumalo e i ai Neiafu. Ia, le susuga ia Iopu Taatiti, ia, lea na malaga mai e vaai nai meaalofa mo le Aso Sa o Tinā. Se Iopu, se ke fai au, se vai po o sao nei mea. Ioe, lea la na o i le tatou moatoga, vaai tulaga i pusa aisa. Ioe, pusa aisa taatia o meafale e pei ona seki nofoa laupapa, seki nofoa laupapa e i ai le cushion, ia o tatou seki nofoa ia faamalu. Ae tatou i ai i le seki nofoa faamalu. E i ai isi faafitauli na tulai mai, ma e ao ona faamanino le vaega lea. E i ai isi, o le a le taua lava suafa ma e i ai nai faafitauli i le tatou kamupani, ae mo i latou foi nei sa faatau a latou oloa i le kamupani. 12 masina le warranty o tulaga i a tatou seki nofoa. Seki nofoa ia mo seki nofoa faamalu mea faapena. Afai la na faatau i le 2024 lau seki nofoa, i le Kerisimasi o le 2024, na expire lau warranty i le Kerisimasi o le 2025. Ioe, ae i ai la ma le isi mea na tulai mai. Ua valaau mai foi o sa faatau lana seki nofoa faamalu i totonu o le tatou kamupani. O mea la ia, ese le augofie o le afioga i le alii pule. Ioe, ese le augofie o le afioga i le alii pule e tali ai. Le afioga ia Sala po o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila. O lea na fesootai ane, fai mai vaai, ua matuai magua. Ua matuai magua tonu o le matou fale i le seki nofoa. Seki nofoa faamalu. Fai loa ma le afioga i le alii pule, lea la o atu tama e aumai. Uma lelei na sailiili, ou te alu atu le la la e fai, a ua fetaui ma lou taunuu atu le la. Toe tatala uma ese le ie le i tu le i lalo, siaki po o fea pue ata. Na pue ata. Pue uma le tatou kamupani ata. Se i vaai po o fea le faavae mai ai le tala lea. Aua e pei e atagia i lau vaai ma lau matau analeila, aemaise o au le foi nei e matou te galulue faatasi ma le kamupani faalauiloa a tatou oloa ma mea faapena, e le sao lava se tulaga o se tagata faapea i le tatou kamupani, aemaise lava pe a maua mai le afioga i le alii pule. Leaga e matuai talitonuina e le tatou kamupani lana laupapa lea e aumai, e le taugofie, lea e aumai Niu Sila, le paina. Lea la ua fesootai mai, fai mai, vaai, ua matuai magua le matou fale i nofoa. Faatele fua le gasu ia ma faatele fua le pupusa ia. Ae tasi lava le mea na e vili mai ai. Faamolemole, Sala, Lupematasila, o lau seki nofoa na aumai ia outou, e fia se mea e toe sui ai se ie fou. Ua vaai faigofie. A o le tele fua o lou faataamilomilo, ae mulimuli ane e te tago mafai e faaleaga le oloa a le kamupani. Lea la ua uma ona pue uma analeila e le tatou ofisa. Leai ma se mea taumanu a maua ai. Ioe, lea la fiu le toe vili, fiu loa ma le afioga i le alii pule e vili, ua le talia le telefoni. Ia o le big deal la lena. Ioe, e sasao tele le talanoa mai i le taga, ia te i latou o lo o galulue, le isi lava lea mea. Ioe, faamolemole, a po o ai lava le kamupani e te vili i ai. E le faapea e te vili atu loa pa loa ma lau rep i o i le kamupani po o ai. A, ae na ona vili atu lava tuu loa i le pule, te i lava la lea ua sui lau, sui le, ua sui le tone ua e alu ai. Ioe, o lea la na fia talanoa mai lava le afioga i le alii pule analeila i si tina sia, ae peitai, ua le talia le telefoni. Ae na fia talanoa mai le afioga i le alii pule, ua uma ona siaki e le kamupani, ua uma ona pue ata, a, e leai ma se mea o faaletonu i le seki nofoa. Ioe, a o le mea na lea na ave, lea na faalogologo atu e pei e agiga mai, e sui le ie. E faataamilomilo fua la. Ioe, o le a e taamilomilo. Talofa i si ou tuafafine ia Pulou, ia, aemaise, ia, le alii o le itu, ia alii o Faataumalama, ia po o le afioga ia Lavea, soifua manuia. O le a faataamilomilo ai lava lau mataupu, ai ana e vili mai, a, talanoa i le keni o le ofisa, vaai, faaoo atu pea i le alii pule ma le pulega lau talosaga. O lau seki nofoa lea faatoa tasi le tausaga, a, ia, e manaomia pe fia se mea e toe, a, po o le a se tau lelei ae toe sui mai ai ia outou se isi ie ese mai. Le i taitai le seki. Ioe, le i taitai le seki. O le uiga o lau tala, o lau ane lau saofai ai nofoa, le i taitai. Fai o la e fufula mai alafau o momi, a, la e matuai veveni mai alafau o momi o nofoa. Le i taitai. Na pau le mea ua i ai, ia o le malosi lava o le soli leaga e tamaiti. A, ua palapala ie, ia le ie lea e sui atu ai fafo. A, pea foi la lea e fautuaina ai si o tatou atunuu, vaai, e taugata le pau, ae umi. Ioe, o le pau, e te fiu e soli le pau. Ioe, e le o pau o le faasalalau lale. A, e le o pau o le isi alii faasalalau, o le pau lea tatou talanoa ai, le tatou pau lea na aumai faapitoa i le motoga. Eseese uma ona lanu, aua lau filifiliga. Ioe. Ia, mea la lea i si o tatou atunuu, se tasi lava le mea na afai e te vili mai e talosaga, ia, mo se fesoasoani po o le a se tau e toe sui e le tatou kamupani, ia o lau, o le ala tonu lena na ala ai ona e vili mai. A, ae le o le faataamilomilo fua, a mafai mai na tuuaiga, ia, na tuai ai na alu le afioga i le alii pule i tua i le tatou galuega i Falelatai, ona o le tulaga, a, i le tilotilo, a, i le mea lea. A, matuai toe talai lelei lalo ae ua, e aumai la e lelei lava kava o nofoa. Ioe. Ia, na aumai toe talai, siaki uma, pue ma ata. O le material lea e talanoa ai tatou, oh, o le material e gata ai material. Ioe, tailo lava i se isi material taaalo mai se isi kamupani, a o le motoga lava ia, number one material. Ioe, omai, omai laia. A, ia lea na toe faaalu ai ma penisini a le taavale a le tatou kamupani. Ia, ae sa faamalieina lava le, sa taumafai lava e fai se mea e faamalieina ai le, ia, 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 sia foi tina ua maemaea mai analeila i le taeao, ae faatoa amata galuega a le tatou kamupani. A, ia lea la, toe faaoso lelei lava i le taavale, toe momoli i ai, la e lelei, leai se mea o faaletonu. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Ia, o le tulaga lena i le tatou kamupani, ia, mo i latou foi agai mai i le tatou moatoga, ia faaaoga le auaunaga a le tatou faletalimalo, faafetai, faafetai tele lava i lo outou sao taua. I latou o faasauniuni e tafafao mai, ia, le moatoga, e leai lava, lele, a, na lou maleifua i fua i le taeao e savalivali atu, pigi le vaisalo i o i le maketi. Ioe. Ia, pigi lau le suafai. A, ia, o le koko esi. Vaai po o i ai se faapapa. A, ia, aua o le tamaitiiti, o le tamaitiiti na sau mai, tusa o le tamaitiiti ia na fanau i fafo, e lelei lava la le faa-Samoa o si tamaitiiti. Lea la, na tuli la e lona tama mai, ana faatau mai se mea i o le mai e, a, a le vaai pe fia tau i o i mo mea o faleaiga vela foi ia i le maketi. E tamoe atu la le tamaitiiti, a, lea e nofo lona tama i le taavale aua e le o maua se paka. Na tamoe atu le tamaitiiti toe sau. Papa, la e maua ulu. Maua kalo. La foi maua mo mea faapapa. Ioe. O le toeaina nei ua nofo mai. Faatali. O ulu o kalo ma mea la e maua. O mai, la e maua faapapa. Mea ngā, la e taatia i luga o le laulau, mo faapapa. Ah. O le toeaina, fai mai, vai, sau, sau e oso. Sau e aso, sau e oso ko le taavale. E vaai atu e vave ae tuliloa ai taua e le aufaipapa la. Ioe, a o le tulaga lena si o tatou atunuu. Ioe, ia, lea ua tapena le tatou, aua o le masina pisi nei amata ai ona solo mai tatou malo mo le tatou sisigafua, faaiuga o le masina lenei. Ia, omai tatou fai malologa mai le moatoga, omai faaaoga le auaunaga a le tatou moatoga. Faafetai ai ia te outou, tou te i lo outou manatu mai, ia, ma omai e fia faaaogaina le auaunaga a le tatou kamupani o le moatoga. Ioe, ia, aua ne i galo i si o tatou atunuu, ia tulaga masani, vaai le tulaga i tatou bond, e lua, e eseese a tatou bond. O le potu laitiiti la i ai, potu laiti, e $150, ma e toe foi atu ia te oe, pe a maea le taimi e te nofo i le tatou faletalimalo. Ia, o tatou potu lapopoa, e $250. Ioe. Ae a e finagalo foi e bond i lou tusi folau, e leai se afaina. Ae o le lelei foi o se seleni lea e tuu i i, e toe foi atu ia te oe pe a maea le taimi o lo o e nofo i le tatou faletalimalo. Ia, momoli ai i lenei taimi le agaga faafetai foi ia i nai malo foi sa tatou mafuta i le motoga, ia lea foi ua toe tapena e toe taliu atu, ia ma nisi la ua toe foi atu. Faafetai i le avea o le motoga, ioe, e fai ma nofoaga e te mapu mai i ai ma e faamautu ai, ia a o i ai i Samoa nei, ia e pei ona i ai ia le tulaga o le tatou auaunaga e pei ona i ai i Fugalei. Ia, telefoni masani, 2464 mo le itu o meafale, faapena tatou masini ma loli, 2464 po o le 3188. Auaunaga o le tatou faletalimalo, le Moatoga Hotel, ia, o le ma tulaga i tatou vai faalenatura, le vai esi, le vai sasalapa, ioe, lea ua i ai ma le tatou vai o le lau avoka. Ioe. Ia, lea foi la ua maua le tatou vai lea mo le lau avoka, o le aoga ia o le lau avoka. Ia, ae, ia ma le tulaga i le tatou marika, le tamaligi, ia ma le tele o tatou fualaau faalenatura. O tatou fualaau e le o ni fualaau foi na e pei o fualaau ia mo le falemai. O tatou o le faalenatura. Ioe, ia, asiasi ane tatou motoga, valaau ifo i le numera na o le 2701. Ia, po o lou fesootai mai i tatou upega tafailagi i le Facebook page a le tatou motoga, ia, mo nisi faamatalaga. Ia, pe te tusi mai foi ia Kota, ia, ona fesoasoani atu laia o le auauna faatauvaa, ia, aua lava ia ni vaega o lo o e fia moomia, ia, pe faafesili ai foi. Ia, pei o le tulaga lena le auaunaga a le tatou kamupani o le motoga, momoli ai lava le agaga faafetai i le tautua, ia, a le tatou auaunaga a le motoga i Fugalei, ia, pei ona tautuaina si o tatou atunuu i le tele o ana tautua ma ana auaunaga. Mo se taavale, rent, pe a e malaga mai Samoa, ia, faafesootai mai Kota. O lo o galulue faatasi ma le tatou kamupani o le MS Rental, ia, i le malae vaalele i Faleolo. Uso Rental, ia, ma le tautua ma le auaunaga a si ou uso ia Phil Peter, ia, e pei ona i ai i le tatou Grace Rentals i Lotopa. Ioe. Ia, ma nisi vaega o e fia fesootai mai ai, fesootai mai, fesootai mai. Ia, ona galue atu laia o Kota i Samoa nei, ia, e faamama i au galuega, ia, po o ai foi o e finagalo e ave i ai se fesoasoani, ia, ona e fesootai mai laia lea, ona tatou galulue laia. Ia, o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ae o le a tatou talatalanoa, si o tatou talatalanoa i nai vaega ia o lo o fia faasoa ai foi i lenei afiafi, ia, e pei ona masani ai i le tatou faasoa, ia, i lea taimi ma lea taimi. O le mataupu lea ou te fia talanoa muamua atu ai, o lea ua o lea na faasalalau mai e le Matagaluega o Malu o le Malo, se i ou tago e sue atu le itulau o le Matagaluega o Malu o le Malo. Lea na faasalalau mai e le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, ia se teineitiiti, 16 tausaga, i le aso Ia, lea sa aumai ai le faasilasilaga a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, mo se fesoasoani mai le atunuu lautele. 16 tausaga o le tenetiti o le afioaga o Lealaalii Faleasiu, e suafa o le suafa o le tenetiti o Nesa Pisa Luapua. Ia, o lea la na fia saili, na alu ese mai ma lona aiga talu mai le aso Tofi o le vaiaso na tea nei, 23 o Aperila 2026. Ia, sa faapea ona le vaaiga mulimuli ai ia te ia o le 6 le afiafi. Ia, lea la fai mai le Matagaluega o Malu o le Malo, a i ai se isi e i ai se faamatalaga e uiga ia Nesa, pei ona tausaili, o le tenetiti 16 tausaga. Ia, mafai ona faafesootai le tatou Matagaluega o Malu o le Malo i le telefoni 22222 po o le 8422222. Ae peitai, ioe, o lea na faasalalau mai e le Matagaluega o Leoleo, ae e i ai la ma le au taufaasese ia na i ai i luga i i i le mea lea. Se i toe tagai mai lava i le ata o le tenetiti. Se i faavaivai le, ia, se i tilotilo mai i si o tatou atunuu. Na i luga o le itulau a leoleo. Ia, o le tenetiti le suafa ia Nesa Pisa Luapua, 16 tausaga. Ioe. Ia, ua ala ona ou talanoa i le vaega lea. Ioe. Ua i ai le au taufaavalea lea i luga o le, o lea e mafatia ia le aiga aemaise le tinā. Ioe, aemaise le tinā. O lea na fesootai mai, na fesootai ane le numera i le faaiuga o le vaiaso, i le aso Sa, numera nei, ma o le faamatalaga, ia, o lea na ma omai ma Nesa i lou aso fanau, le aso fanau a lana ua kenge, faamatalaga ia lea na aumai. Ae se i tuua lotu, ia na momoli atu loa laia lea. Na matua atu loa laia momoli atu faapea ai na faanoi. O numera ia, lea la ua avatua i luga, o numera ia na fesootai mai ai tagata nei. 731 6690. 731 6690. Numera muamua lena. O le isi numera, 766 5589. 766 5589. Ua ala ona talanoa i le vaega lea. O lea na tilo, na look forward lava le tinā o le tenetiti lea. O le a feiloai ma si ana tama, fai se tala. Ae peitai, e pogia lava ananafi i le afiafi o le aso Sapati i Samoa nei. Alu atu ma lenei aso, o lea ua po. Ua fiu e tuuvili le numera lea, ae pei ua taaloalo mai le numera lea, pei ua foi lele, pei ua tau faalili mai. Lea la ua ou avatua i luga. Ioe, lea la ua ou avatua i luga, leaga o lea e tusi mai. Ia, ua na ou fesili muamua i si aiga, na toe fesootai le Matagaluega o Malu o le Malo, ave i ai numera ia. Ia, fai mai na fesootai atu i le Matagaluega, ia o lo o pisi le laina. Fai atu, ia, taumafai pea e fesootai ma ave i ai numera. A o lea la ua fai atu, numera ia 731 6690 ma le 766 5589. O le isi numera o le Digicel, a o le isi numera o le Vodafone. Ioe. Lea pei ua, pei foi lele, lea ua fesootai atu i ai isi tinā, po ua asi ana tama lea na fai mai e momoli mai ananafi i le afiafi, pe a maea ia sauniga lotu o le afiafi. Ae pei o lea ua taaloalo mai tagata nei. Pei o lea ua taaloalo mai tagata nei i le tulaga e pei ona i ai. Ia te au, e le o se tulaga lelei. E le o se tulaga lelei. A tu mai foi ia te au o le matua, e matua le fologofie. E au le matua, le tuuaiga sikaili lea. Ua ese na fesootai mai, o lea o le a momoli mai sa i le aso fanau, bla bla bla. Tatou talanoa la i, lea ua look forward le tinā, faafetai, faafetai i le Atua, lea ua tali mai. A o lea ua fiu e fesootai. Ae pei foi lea na fesootai atu, ae pei e pa mai le rap a numera ia. Ioe, a faalogologo mai la oe o lau numera lea, ia, sorry ala Sitonati. Le isi mea, le nonofo le Matagaluega o Leoleo e tatau ona tou fesootai ane i ai, a o lea pei tou te vilivili tau faalili le tiga, e le se tulaga lelei. E le se tulaga lelei. Tago e sulu ou vae, faapea o lou tiga lea le mafatia. Tago la e tui ou vae i se vae. Tago e tui ai ou vae. Oe lea, oe lea le mimika, oe lea le tamaitiiti malo vale, po o ai lava le faia mai le mea lea. Oe lea le tamaitiiti mimika po o le tamaitiiti malo vale lea. Ioe. Lea ua uma ona fai le tou tala ma si tinā, tinā mafatia. A o lea e matau atu, pei ua le oo le tou talanoaga, ae pei foi lele lea ua tou taaalo mai i si tinā, a lea e fai atu si tinā po ua a le tou tuugatala na tou talanoa ai. Ae pei e faataaloalo i ai tou mea. A o la e mafatia le loto o le tinā. Ioe. Mea foi la lea a faapea ae maua mai e oe Nesa, Nesa lea le saili e le faigofie le avega la e nofo ma lou tinā. Ioe, o se tulaga lelei foi e talanoa ai, leaga ua le tasi le lua mea nei. O popolega lea e i ai, pei ona saunoa le Afioga i le Sui Palemia i le tulaga o lo o taumafai ai foi le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, e sootaga lelei le mataupu lea ma le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo o lo o faatino. Le taumafai e saili ma aoao mai totonu mea ia o aisa, fualaau faasaina, marijuana. Ona la o le popolega lea. Ioe. Ona la o le popolega lea lea e i ai. Ne i mea ane, a, o le aualii o nisi e tagofia fualaau faasaina lea e pei e vilivili ma pei e faatiga ma pei e pelopelo i si tinā mafatia. Ioe. Mea foi lea, o ai lava se isi e silafia le numera lea o e faafogafoga mai lenei afiafi, o lo o manaomia e se tinā mafatia se faamatalaga i si ana tama. 731 6690, numera Digicel lena. 766 5589, numera lea a le Vodafone. Ioe. O nisi fesili a o lo o tuufesili aua e, ia, o fesili foi le e faaonatupu ia te au. Taatia ia na mau fesili. Po o alu, po o mea ua alu, ua ma ma. A, tatou lava ia lea mafaufauga o tatou foi o matua. Ua na tupu lava mea faapea, e tasi lava le tatou mafaufauga. Ua ma ma ma. A, o saga uo po o le a ma le a. Taatia ia la na mea, ou te le fia talanoa i na mea. Ae ou te mafaufau i le mafatia o si tinā. Ioe. A o faalogologo mai po o ai lava e silafia se tala, faaoo atu ia Nesa, alu ifo o la e mafatia si ona tinā. Ioe. Lea ua uma ona tuu atu i luga i le Matagaluega o Malu o le Malo. Lea la e le o fesootai ai numera ia i o i le Matagaluega e logo le Afioga i le Komesina ia Leiataua ma le Matagaluega. Ae pei o lea e vili faatiga i si tiga. Talofa e. Tafiola e. Matua le lelei tele le mea ua oo i ai sole lenei. O le popolega lelei ai, ne i mea ane ua aafia lenei tamaitai talavou 16 tausaga i ni tulaga foi nei aafia ai fualaau faasaina. Ioe, o le popolega lena lea e i ai. Ma e moni lava le upu, o le tinā ia, lau tala moni lava, po o le a le fia lototele o tatou tama, o tinā, e le taitai moe le mafaufau o le tinā. Popole, ona o le a? O lana tama na fanau mai lona manava, tulou, ma e lagona uma e so o se tinā. Po o le a le faalogotā o le keneitiki ma le tamaitiki, a oo ina tutupu mea faapea, e galo uma i le tinā le faalogotā. E galo uma i le tinā le aga o lana tama teine po o lana tama tama. Ae na o le lagona o le alofa e le matu loimata. Ona o le a? Ia, ua tatou iloa uma lava, tatou matua. Ou te lagona foi, ou te lagona foi lagona ia e maua i si tinā sia. Ae pei ua lagona le faanoanoa i le sikaili lea e fai mai e tagata nei, lea ua avatua i luga numera. Matua le lelei lava. E mafatia si tinā ae pei tou te vili ifo tou taaloalo i ai ma pei tou te pepelo i ai. Talosia o maua mai e le Matagaluega o Leoleo numera nei. Se i saili. Ioe, faafetai lava i le Matagaluega o Malu o le Malo. E le o, e le faapea foi na ona o le Matagaluega e maimoaina luga o upega tafailagi, leai. Tele ia o le aoga o mea ia o lo o avatu e le atunuu i luga o upega tafailagi, aemaise o faalavelave i misa, taavale lavevea, faaoogalima. E matuai fesoasoani na faamatalaga mo le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, mo le Matagaluega o Malu o le Malo. A faapea la ni tamaiti foi ia le pei e faataalo lava latou mea, vaai, ia, talosia ae tou te taaalo, a o la e tou te iloa le mea lea e i ai le tama a sia tina, po o le teineitiiti lea e igoa ia Nesa. Ae leaga lou taalo taalo, o lea e te faapologa le lou matua, a, po o le tina o le ua o lo o tausaili, ae aunoa ma sou iloa o se paupau e uiga i le teineitiiti lea. Tusa lea pei e te taalo foi lele e te tago e tau faalili. Ioe, na matou omai i le aso fanau. Ioe, a le se i tuua le lotu, ae leai se isi. Ioe, ae leai se isi. Mea lea, a faapea o faafogafoga mai oe le teineitiiti lea talavou 10 ona tausaga, ia po o le afafine foi. Alu ane i si ou tina. Alu ane i si ou tina. E le faigofie mafatiaga la e nofo ma si ou tina. O le tagata pito sili lena na mamafa le avega la e i ai i le taimi lenei. E moi lava i ni ou uso, o ni ou tuagane, o ni ou kei, o ai lava, o ni ou uncle, aunties ma mea faapena, ae o le tagata pito sili na mamafa le avega, o le tina. O le tina. Ou te iloa e au ia i lau maua foi mafutaga ma lou tina, mai lava i lota laitiiti seia oo ina ota matua. Lea foi ua ou vaai i si ou toalua, i le mafutaga a lou toalua ma lana fanau. A, le latou va. E ese le matautia. E sau a, a, foi le le mea lea e masani ai tatou i Samoa. A o tua atu o le saua lea, ola, se i sau la le tamaitiiti po o lana tama po o le, a, po o lona atalii po o lana tamateine, a mea na fai ai se isi tala, oh, ta te faalogo atu i le eli pei ua vaai mo le pulu, a, feula puisu, a, ioe, pe feula lulu le ulu, ona o le a? Ua feai, a, ua feai manao fia tagolima, ii! Ioe, o lagona na o le tinā. Ioe. Ia, a o maua mai e oe le teine talavou, Nesa, ia, po o ai lava mo se faamatalaga, o le a lava le tulaga ua i ai. A foi na fai atu ou te le fia talanoa au ia po o le a le tulaga ua i ai. A, ae o le a lava le tulaga ua i ai. A, po ua fai se toalua, tulou le gana po o le a lava, alu ane e alu i si ou tina. O le mea leaga lou faalogo atu ua tupu mai se faaletonu i si ou tina. O le a la le aoga e te toe, a, e te toe foi atu ai ua faaletonu. A, alu. O le tina moni lava le alofa ia, a, pe kali mai oe i le fusipau, kali mai oe i le fagaau, o le a lava, alu e kali, kali i ai. Alu e kali le tina leaga, ia, ae e i ai lou talitonuga, e le o seasea toe tupu na mea. Ioe, taimi nei le tina, ua na o le fia vaai mai ua alu atu si ana tama. O le a foi le mea e te alu atu ma oe, vaai le isi mea lea e fautua i le tupulaga. Faailoa outou faafitauli, vaai, e leai lava se mea latou kami ai fua. Ioe, faailoa i outou tina. Ioe, faailoa i outou tina le mea ua tupu. Afai ua fia fai le toalua, fia fai le, a, ua le fia aoga, a, faailoa i ai le tina. O le mea pito sili lena ia iloa e le tina. Ia, pei o le tulaga lena. A, ia, o le a faapau mai ai i se faamatalaga i le sailiga, atonu tatou tatalo i le Atua, ia aua ne i o tatou mafaufau o le a, o le a se mea ua fai e le teineitiiti, a, po o le a sana move ua i ai, po o le a sana faaiuga ua fai. Ia, ae pau tatou tatalo, ia tatou tatalo i le Atua. Ioe. Ia, ia toe faafoi ane, ia, ia Nesa i si ona tinā mafatia. Ia, o le isi mataupu tatou te fia faasoa i ai. Ia, mea lea o le mo le tagata faigaluega. Ah, o le malie ia o le soifuaga lenei ua tupu i Samoa. Ou te iloa e seasea tupu i fafo. O le mea lea e tupu, toaga ia o le isi tagata faigaluega e aitalafu, aitalafu, aitalafu i le vaiaso. Oo loa laia i le vaiaso, le isi vaiaso fou faatoa amata, Ae le aa loa i ma le mea. O mea nei le afaina, afaina le kamupani, afaina isi tagata faigaluega, o le a mamafa ma faaopoopo le mamafa o avega i luga o le isi tagata faigaluega, ona o le a? Ua le faigaluega oe ona o le mafuaaga lenei, e te fiu e fetamiai sau pepelo, ua ala ona e le sau e te faigaluega, ua e iloa e laitiiti lou totogi ona o le tele o lau aitalafu i le vaiaso. Taumafai lava e aveese aitalafu, ae taumafai ia kilia se lelei o lou totogi. Ioe. Faafitauli foi ia lea e tupu i le tatou kamupani o le Motoga, lea e tele lava ina faasoa ai le afioga i le alii pule. Molemole oso faafuasei o le faanoi, i le taimi o lea la toe ana tui se kalamu ae fai mai faatali aso o latou e sui mai ou se vae. Ua punonou lalo toe a la fai mai le le foi nei le le lafoli tui loa. Ae fai mai faatali, tali aso o latou te inu. A o le tele o fai atu mo le tagata faigaluega, ola le tele o mo mea o faanoi eseese. Ia, e i ai le tagata faigaluega ua pei ua faafa ona oti loa tama. Ioe. A uma ona oti i i, a fai leaga i le moatoga, faanoi, faamolemole lava Sala, ia, la ta le faigaluega ona ua foi nei ua maliu si ou tama. Oti i le tama. A tuli atu i le gaoi, alu atu faigaluega i le isi kamupani, toe faaoti ai i ina le tama. Pe sosoo lava le fa o le oti a le tama, ia me'i ane faaoti le tina. E le lelei. E le lelei. Ioe. Vaai le lelei o totogi ia ua i ai. Ua vaai le lelei o totogi ia ua i ai. Le maketi matua lele e faigaluega nei. Ia, o le galuega e pei e tilotilo foi lele vaai maualalo ai isi tagata. Aemaise lava tagata foi e ova le atamamai. O le vaai maualalo ia i galuega ia, o le tu i le cashier o le faleoloa, o le alu atu la e fua suka mai totonu o se faleoloa, pisinisi supermarket, alu atu o la e teu mai fata o le faleoloa. Ae vaai la le totogi lea e maua. 450 i le vaiaso. Ioe. O le toaga o oe lea e te pasee ma e pepelo solo, o lou toaga e te le faigaluega, o le alu foi lena o lou totogi ma leai sau mea lelei e maua i lou totogi. Ae atili fagafagau ai ma atili tupu i luga le totogi a le tagata lea e toaga e faigaluega. E sau loa laia e tala lou totogi. Na pei loa laia foi lea ua faafuafua lou loto i lou vaavaai atu, oka se totogi a lele tamai teineitiiti. Ona o le a? Toaga e faigaluega. O le mau lava lea a Lupematasila talu na ma mafuta. O le mea lea e tatau ona ave i ai le faamuamua a so o se aiga lava, o le tagata e faigaluega. Ioe. Afai o aoga le tagata faigaluega mo le tausiaina o le aiga, ia o tatou puipui mai la le tagata faigaluega. Tatou puipui faapei, tatou te puipui mai ne i te i ua, manava mai le afiafi uu sapelu fai mai, ei o atu e sasa le vao lea e tu mai tua. Manava mai fai mai, ia, o atu e uu sapelu o, tulou lava le gagana, o atu e uu sapelu o e fai mai fafie. Ae alu atu la le tagata faigaluega lea faatoa manava mai, alu atu lavea ai le lima, pe lavea ai le vae. O le a la le mea o le a tupu? E le usu taeao, e le usu talaatu taeao. O le a la le isi mea lea o le a fanau mai? Le oti loa ma le totogi. Le iloa loa pe faafefea ona fai. A lea e i ai tatou lea e nonofo i le fale, tatou o e fai mea na. Ave le faa, ave lava le, afai e aoga le tagata faigaluega faatupeina o le tatou cash power, faatauga o nai meaai e tuu i le aisa, faatupega o aoga a nai fanau. Ioe. Ia, o le a lava, totogi ai lau sefuluai, totogi po o le a le taulaga mo le faafeagaiga. A o lea o le a manava mai toe tuli, oe, oe, fai le mea la le. Oe, oe, fai mai fafie. Oe, oe, sasa le vao. Manava mai le taitai le afiafi, au le oe faaaoga le afiafi. A i ai ni nai feau a gata faigaluega e fai i le afiafi i latou aiga, o ni mea e faigofie ona fai. Ioe. Ae ia sefe mai, mai la le mea lea o le le usu e faigaluega. Ese mai la lena, mai le tagata foi lele e pepelo lava lona olaga faigaluega. Ioe. Misa le po atoa ma le toalua, toeitiiti ta le 4 le vaveao, ta le 5 e sau le pasi muamua e usu ai. O lea e tau faamalie, a o lea e toatuli si tamaloa le paemaa fai mai, e malie ia, ou te ofo lele lava o le a sau le pasi e te alu e te faigaluega. Ae le i talia au ma lau pusa lavalava i totonu o le tatou faleoo. A o lea e toatuli mai luga o maatalatala. Ioe. Se i vaai i ai, misa le po atoa. A, lea la e sauni e tosi atu lava maka foi lele, ua le lava. Ona o le a? O ai la koe le faigaluega o lea e le i moe i le po atoa? A, ae na ala na misa ma le tamaloa. A, ona ua fiu e saveu le ulo kaleve eleni, ua leai ni i'a o le kaleve. A, ua uma foi ona ai e le au atamamai. Fai lava lea o le misa. A ke ele wai tango vili. Boss, vai malie. Ka so'o mau kale e lua. Ua koe o kinga iga. Koe whaanongo mai, ua koe koe o lou oki. Ioe, a o au ala o le pule i le taimi nga. A o ka fai atu loa, e, talofa e vaai, oki loa. Oki loa. O ke ofo nga kau mai ala ulaka nga e oki. Ia Ianuari lele ala ka ia Kisimasi. A, la e kau oki, la e kau oki. A la le mea ua e le oki ai loa. Oki loa. Ioe. E aoga le tatou talatalanoa ai. Leaga o mea lea e tutupu. O mea nga lea e tutupu. Ua vaai le totogi lea ua oo ai tatou i Samoa. Amuia lenei kalukalo fou. Ke loa lau tala e fai i lou toalua, fai atu sole. Pe faafuafua e alii lou taloto alii le totogi a le kakenikiki lea alii. 450 le vaiaso. Tasi le vaiaso. A le mea na ka faigaluega mai ai ka ita i la aso, sole. $80, $70 le vaiaso atoa. Ioe. O tulaga na i totogi ia ua i ai. So ia ia ko ke kanofi ma pepelo ka ko aiga i fafo. Ioe. Fai mai ua makikia ma, e, ona o le mea ua i ai ua mananao foi lele, e manao e feola ma faalagolago i fafo, feola ma faalagolago i fafo. A o la e malolosi o e faigaluega. E i ai isi ua sili atu la totogi tai 500 i le vaiaso e tasi. Faigaluega ia ou fai atu ai. Galuega ia nai keneti ma nai tamaiti ia e faigaluega i faleoloa, lea ua le ua le manao e faauma latou aoga a ua ifo e faigaluega e tausi latou aiga. O totogi na lea ua oo i ai. 400, 450, 500. Pe a koa faigaluega. A o lea na le kūkū, lau kuisi i luga i luga o le faka. Ioe, lau le ponko. O kou ai le kuisiga o le ponko. Ia, ua o ka ke sau ai ka ia i nei, fai mai o le panko. A o le kuisi a ia, a o le ponko. E lo foi po kai awa pe se si morning, morning ponko. Pule ako tai el kau o langa ponko. Ioe. Keu, keu luga o faka, keu luga o faka. Ioe, ia, ruifo, saofa'i, fua le suka, fua le alaisa. Ia, lau mai ia vai inu e tuu tonu o le, o le pusa aisa faamalulu. E le o taimi uma la mamafa ai galuega. Ia, ae o se faamalosi i si o tatou atunuu. O le mea lea matauina, tele tele le au augata e o e faigaluega. Gagaala ifo mea foi lea e maua le telefoni i le po atoa. Pupula pupula le po atoa. O le mea la e maua, e alu atu loa e taele, a, aua i au lava suesuega faasaienitisi, lea la e overheat atu ou maka i le telefoni, e alu atu loa fetaui, a, manatua ua leva ona uila polo ou maka i le pupula le telefoni. Fetaui loa ma le malu o le paipa ma le suavai, e sipaka ai loa i ina. E faalogologo, ua e giva. Ia e sau loa vili ma lau faanoi. Ioe, se toaga e faigaluega, toaga e faigaluega. Ia, a o le mea lena lea ua i ai. E le sese lau tala lea ua fai atu. Ou te iloa o le totogi pau lava lea i le faleoloa o le ausaiga i le taimi lenei, a, ma supamaketi ma mea uma faapena. Ou te masalo o le 300 lava i le vaiaso. Mai i le Aso Gafua e oo i le Aso Toonai. Ia aua e ese ai foi la isi faleoloa, e ese lava le totogiga o le Aso Sa. O le Aso Sa ia, a, e maua ai lava le 60 pe 80 a le tagata faigaluega e cash out mai ai i le Aso Sa. A o le tulaga lena. Afai e, afai o le mea lea lea la i ai nei, a, o le a fiafia a, faitio, faitio, faitio i le Malo, faitio i le Malo, faitio i le mea o le tau o le soifuaga. Ia o le, o le, o le a e oso e faitio e te le o faigaluega. O le a faavae mai lau faitio i le a e te le o alu e te faigaluega. Ae se i e nofo foi la i le fale ma toto ni nai talo, toto ni nai, ni nai fai. Ia, o le tulaga lena. Ua saunoa manino le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo po o le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ina ua maua se avanoa e feiloai ma Tusitala. Ia, i le tatalaina po o le faalauiloaina o le logo, ia, o le tatou sisigafua, 64 tausaga. Lea sa fesiligia e Tusitala i le tulaga i le mataupu e pei po o le a se tulaga ua i ai le taatiaga o le mataupu e pei ona faamalolo le tumau ai nisi o alii leoleo sinia, ia, ona o le liki ai o faamatalaga i tua, ia, mai le Matagaluega o Malu o le Malo, aemaise tulaga i osofaiga o fualaau faasaina. Saunoa manino ia le Afioga i le Alii Komesina ua maea le latou pitolaau, ua maea le latou suesuega, ma ua uma foi ona tuufaatasia ia le faila a leoleo, ma ua tuuina atu i le Ofisa o le Loia Sili. Ona la o lea e tuua e le o i Samoa nei le tamaitai Loia Sili, ia, e i ai le talitonuga e foi mai po o le, po o le vaiaso lenei, foi mai le tamaitai Loia Sili, ia ona toe tagai loa lea i le faila lea, ia, po o le a sana fautuaga, ia, e uiga i moliaga, pe ono fai ni moliaga e valaau i luma o le Faamasinoga o Soligatulafono. E fua la le fautuaga a le Loia Sili e tusa ai foi ma le suesuega ua aumai e le Matagaluega o Malu o le Malo. Ae na manino lava le saunoaga a Leiataua Samuelu Afamasaga, e toe fai ai foi le suesuega a le Ofisa o le Loia Sili. A avatu lava e finagalo le Ofisa o le Loia Sili e toe fai ai le latou suesuega, e toe suesue foi e le Ofisa o le Loia Sili ia le mataupu lava lenei. Pe afai e le faamalieina le Ofisa o le Loia Sili i le suesuega lea e pei ona maea tapena atu e le Matagaluega o Malu o le Malo, ia po o i latou sa gafa ma le suesueina o lenei mataupu. O le tulaga foi e pei ona i ai ia le malaga mai o le fomai faapitoa mai fafo, lea sa faia ia taotoga faapitoa foi ia mo i latou ina ia faamaonia po o le a tonu le mafuaaga o le maliliu. Lea la sa faia ai ma se suesuega faapitoa i le auivi lea sa faapea ona maua mai i Aleisa. Ioe, lea sa faapea ona maua mai Aleisa. Ma ua faamaonia mai foi e le Afioga i le Alii Komesina, aua e pei o faamatalaga ia na maua, ma faamatalaga sa agiga solo i luga o upega tafailagi, le iloa po o le tino po o le auivi lea o le alii pagota foi lea ia Paki Tiong Ni, lea sa faapea ona sola ese mai ma le toese, lea ua fai si umi, pei o le 2020 ea po o le 2021. Ia, si, ua ou le matau mai, a ua fai si umi talu na i tua. Ia, se tulaga faapena. Ae peitai, lea ua faamanino mai e le Afioga i le Alii Komesina, ina ua maea suesuega, na pau le vaega la ua faamaonia mai e le Ofisa, ia, po o le fomai foi sa malaga mai mo le faia o taotoga faapitoa, o la ua faamaonia mai o le auivi o le kama. Ioe, o le kama le auivi. Lona uiga, tatou tilotilo i ai, o le kama la le auivi, ae le o mafai ona, pei ona saunoa Leiataua Afamasaga, e le o mafai ona faapea mai, a mea o le auivi po o le ulupoo lea, o le alii pagota e pei ona sola i tua. O le isi vaega e pei ona faamaonia, o le malie ia o le vaega lea, e pei ona saunoa ai le Afioga i le Alii Komesina, o le tulaga lea e pei ona, aua sa maua foi nai lipoti mai i le aiga o Pati Tongni, ia, e le o i ai lava se tulaga faapea a mea e faasaoina, po o i ai se lipoti a mea ua a ma a ma a, ia le tulaga po ua oti ia le alii lea o Paki Tongni, lea ua leva ona sola ese mai ma le falepuipui, ia, a o tuli lona faasalaga e pei ona i ai. Ia, ae o le uiga la o lau faamatalaga i le mea lea, o lea na maua nei faamatalaga mai le aiga, e foi nei e le o i ai se tulaga faapena a mea ua faaogo i ai se latou faamautinoa, a mea o le o i ai se latou masalosaloga o le latou tagata lea, po o le alii lea o Paki Tiongni. O i lea ou nofo ma mafaufau faapea, sole, lona la o lea fai ma alu pakiti au ni o le latou aiga e vai. Ioe. Sole, paki, paki tiang ni, vai, sau. Sili pe a sau ke alu e kula faasalaga. O le a le lelei o lou ola i lenei lalolagi? A, ae ke felufeluai faapena e ke le o saoloto. A, sau e alu e kuli vai. E le lelei le, e le lelei lena mea. A, mautinoa la e ke makamaka mai le kālai wali paki, paki, sau e alu, sau e alu i tuli lou faasalaga. A, a na kuli lou faasalaga ua leva na uma, ua kau e o le tagata ua makala noanoataga. Ioe, ia a o le mea o le foi nei o le faataamilomilo faapena, a e sele, se i sau e alu e kuli lou faasalaga. Ioe, o mea e fusifusia i le lalolagi, e fusifusia foi i le lagi. Ioe, aua e te taamilomilo faapena, lona uiga o lea e fai lava ma e alu i o Eva le tou aiga alii. A, ae se i vili ane foi e le tou aiga leoleo e o atu e aumai oe, ia pe fautua atu e te sau. Ioe, vaai, ou te iloa lea la u taua atua ia te oe pe afai o na e te fefe paki tiang ni, a, a faapea ae maua mai oe, e kuli faauma lou faasalaga la i ai. Ioe, e kuli faauma lou faasalaga. A molia oe leoleo se ata fakaikai, a molia oe leoleo i lou sola ese mai ma le falepuipui, a, a faapea la na o le pau lena o le moliaga a leoleo o lou sola ese mai ma le falepuipui, ia, e valaau foi pe maua mai se faaiuga, ia, le iloa pe, a, pe se ata faaikai, pe na o se 6 masina pe tausaga e faaopoopo i lou faasalaga la e totoe. Ae a faapea o i ai nisi mataupu a le Matagaluega o Leoleo tai pei o le talepe fale, gaoi ma le faomea, o lo o faaono masalomia ai oe i le taimi atoa lea lea e te i ai nei i tua, a, e faaono fai suesuega, a faamaonia o lea na i ai ma sou aafiaga i i, ia, ua tele lava la ma le aafiaga o oe i le tulaga lena. Ae, vaai, e le oti mai se isi e falepuipui. Ioe. O i latou foi la lea e fesoasoani e faafelufeluai solo paki togni ma faalafilafi, ia, e tou te le iu lelei foi. Tou te le taunuu foi se taunuuga lelei. Ioe. La e, vaai, e i ai foi moliaga e faasaga ia te outou i le tou faalafilafi o le tagata aemaise o le pagota lea e sola mai tua. A, lona uiga, e tatau ona tatou galulue faatasi. E moi ua leva, ae vaai, aumai ave e tuli le faasalaga. Ioe, ia o le manatu o outou, a, solitulafono, a, solitulafono oe lea Paki, a o le a lou manatu? Solitulafono mai le faasalaga ae sau fefeluai solo i tua i le saolotoga. La e tuli faasalaga o tagata la e faasala. Fair and square. A, ae leaga le fair and triangle. Lelei lava le fair and square, ae a fair loa ma le triangle, ia, e sue atu la e malulu mai se mea. Ioe. Vaai outou o lo o maua faamatalaga i le mea lea, fesoasoani ane i le galuega a leoleo. E le o tapunia e leoleo le suega o le alii lea. E le o tapunia e le Matagaluega o Leoleo le suega o le alii lea. Ma e tatau lava saili mai totonu e alu e tuli lona faasalaga. Ioe, tatau ona saili mai totonu e alu e tuli lona faasalaga. O se tasi o mataupu, pei ona i ai foi i lenei afiafi, o le mataupu lea a i laua foi pei ona pei ona molia foi ia le Maota o Samoa viiga, viiga, ia Maota o Samoa ma viiga. Ia le ulugalii lea o lo o faapea ona molia i Samoa nei, ia lea na bail, ia ma sa toe talosaga foi i le Faamasinoga e tuua ai le atunuu ia ma talia e le Faamasinoga. O lea ua faila se talosaga a le itu a leoleo tauala i lana loia ina ia faia mai le molimau a le ana le tagi, ia e le toe tau faailo, ia po o le tofa ia Asiata Pio Vaoliko, e faaaoga ai fesootaiga faatekonolosi faaneionapo. Ioe, fesootaiga faatekonolosi faaneionapo. Ia, lea la ua talia, aua o lea e tetee i ai le itu le loia a i laua nei, a le susuga ia Saia ma lona faletua, laua nei sa faia le polokalame lea o le Maota o Samoa ma Viiga. Ia, lea la ua e tetee, fai mai leai e tatau ona sau Asiata i inei i Samoa. O le fesili, e toe fesili la i ai le a foi le Faamasinoga, ia loia a le itu o leoleo. e totogi la e outou le pasese o Asiata. Totogi mo lona taimi mai lana galuega. Ioe, totogi. Aua e pei o mea ia o lui ia faaletulafono. Lea ua i ai ia auala faatekonolosi. Ua i ai foi mataupu ua mafai ona molimau mai lava i atunuu mamao i Samoa nei. Ioe, lea ua i ai. Ae o le fesili, aua o le fesili lea, o le a lava se mafuaaga tatau, aua e tatau ona i ai ni grounds e faavae ai le talosaga a le itu tetee, po o le loia a i laua nei i le leitio Maota o Samoa ma Viiga, tauala i le loia. O le a, o a ni grounds o lo o mafai ona faavae ai le talosaga lenei? O le mananao e aumai Asiata i Samoa nei. O le mananao e aumai Asiata i Samoa nei. O le taimi lava e aliali atu ai i luga faapea se tala o le e aumai Samoa nei ona e tatau foi le loia leoleo ona raise mea nei. Ia ou te le fai atu a mea ua ia te au se a, ua ia te au se iloa ma se a. A o le uiga o le faamatalaga, e aliali loa i luga le mea lea. E aliali loa i luga le mea lea o le faapea mai e tatau ona sau i inei Asiata, ma sau loa i inei se i molia. Se i molia, lea i ai tagi ia, e teena le faamasinoga. Aua le ninia faatasi mea. La e lava i ai ala o mea. La lava i ai ala o mea. A faapea e mananao e aumai Asiata i inei e tulai ona moliaga, la i ai ala o mea. La i ai ala o le Tulafono. A o le mataupu lava ia lea i le tagi a Asiata e faasaga i le ulugalii lea, o ai le victim? O Asiata. Ioe, o le victim o Asiata. E le mafai ona faapea mai e victim foi le ulugalii lea. Leai. O le victim o Asiata. E ave foi la le faataua a le faamasinoga, o a matafaioi tausi a le victim, po o le, po o le complainant, i le mataupu lea. Ia, ona fua laia i ai. Ua talitonu mai lau tala. Ia lelei se faavae, ia lelei ma mausali se faavae. Ioe, ia lelei ma mausali se faavae e faavae ai le finauga faaletulafono lea, e tatau ona sau Asiata i Samoa nei e molimau. Molimau. Ia lelei la se faavae. O le taimi lava e lala atu ai i luga, o se aafiaga faaletagata lava ia, tetee loa i ina e le faamasinoga. E teena ai loa i ina e le faamasinoga. Vaai, leai, lona uiga la, e le o sau Asiata i le tou mananao e tou te mananao e molimau le mataupu lenei, a o le mea lea e tou te mananao e sau ai Asiata, ina ia tau lava ina sau ia loka ai i inei, ona o lea e i ai isi mataupu. E le sao lava la le ituaiga mafaufauga lena i luma o le faamasinoga. Ioe, i luma o le faamasinoga. Ma e tilotilo lava le faamasinoga o le a, o le a se mafuaaga tonu, o le a se faavae lelei o lo o faavae mai ai se finauga faaletulafono e faatatau i le mananao o le itu lea e aumai Asiata i inei Samoa. Ioe, a lea mafai ona zoom mai. A lea e mafai ona zoom mai. Ia leaga e pei o le ata ia tatou, pei lava o le tifaga le tatou matamata atu i le mea lea e gagau nei i ai. Pei lava o le tifaga le tatou tilotilo atu i le mea lea e gagau nei i ai. A o le fesili, o tausi ea le bail a le ulugalii lea? O tausi le la bail? Ia, aua e, o le uiga o le faamatalaga, o lea ua molia i laua. Ae pei o lea ua utu laua le la tamaitiiti lea e sau nei, le alii lea o le isi tamaitiiti lea, lea ua sau e sui mai le polokalame. O le uiga la o le faamatalaga, o le la tamaitiiti, Afai o lea ua molia laua, e tatau lava ona la fautuaina le la atalii, son, tatau ona tuu, tuu na mea. Aua e te faia le mea lea ma te faia. Vai, o le fautuaga lava e masani ai tatou matua i a tatou fanau. A, pei lava o au i lou atalii, son, fai le mea lea ou te fai atu e fai, ae aua ne i e faia le mea lea lea ou te faia. Tatau ona fautua i ai e tuu. Tuu. A o le a se tatou vaai i le sau lea e sau ai? Lea ua matuai faaleo mai e le tamaitiiti, a, ma sau ai ma lona le mafaufau i le polokalame a le la atalii lea, faasau uma ai le kiga o le loto i le a ma le a ma le a ma le a, a, ona ua molia ona matua i inei. Ioe. Ae sa tatau lava i le ugaalii lea, lea ua molia, tatau ona fautua i si la atalii. O le matua lelei lava ia e fautua. Vaai, ua lava maua lea molia i le mea lea. O le a poloka ai fua ma le fealuai a lea tamaitiiti, talutalu ai le utu i nei ituaiga polokalame faapea. Lea o le a poloka ai fua. O le a poloka ai fua. Ma lona fia sau e tafao mai. Ia, aemaise, tau ona sau foi i nei Samoa e taputapuai le faamasinoga a si ona tamā ma si ona tinā. Ia, a lea la le sau. Lea la le sau. Ioe. Ia, a ua ka vaavaai, na ka faapea au ia i le amataga, ai la a ese lana ia, a, lea la a tau, la a ese lana ia faiga o lana polokalame. Talanoa, faatalanoa ia le Taitai o le Itu Agai, faatalanoa ia ai. Ae vaavaai atu, ola, sole, leai alii o le kenu ae tasi lea e sau ai. O le kenu ae tasi lea e oso mai ai le mea lea. O le material ae tasi. O le tulaga lena. O le fesili lava ia, o le a se mea pito sili ona malosi e faavae ai le mananao, le finauga a le loia a le ugaalii lea e molia, o le a se mea pito sili ona finau ma faamalagolago ai le la finauga faaletulafono ina ia sau Asiata i Samoa e molimau. A o le molimau! O le molimau. Ioe. Aua e pau lava lea o le lui e lui ai le loia a le itu o leoleo. Se aumaia o a ni mea o lo o faavae ai. O a ni mea o lo o faavae ai le finauga lea faaletulafono ina ia sau i Samoa nei i le tulaga o le faamasinoga. Ia, o le mataupu o Falealili numera 1, ua teena e le Faamasino mai fafo, Harrison, ia le talosaga a Toelupe Onesemo Poumulinuku, ia, mo se avanoa e toe saili ai se isi ana loia e ese mai i lana loia Ausetalia lea sa faapea ona sauni e tulai mo lana mataupu. Faapea au ia, tulou lava le faamasinoga, tulou lava le faamasinoga, tulou lava le mamalu o le faamasinoga. Faapea au ia e maua se isi avanoa. O lou lea talitonuga, ua faapea au ia e maua se isi avanoa mo Toelupe, ona o lea e i ai le faavae o lona le manao i lana loia lea. O le upu moni lava ia, tulou, e le o faia e le loia lea a Toelupe mai Ausetalia lea na tulai mo lana mataupu. E le o fai, e le o manao le loia lea e fai le mea lea e manao ai Toelupe. Ae manao e fai lava le mea la e silafia e ia. Ioe, la e manao le loia, lea sa faasauni e sau e tulai mo Toelupe i le mataupu lea. La e manao e fai le mea la e na te iloa e ia. Ae ese mai la i le mea lea e tatau ona, tulou lava, e tatau ona amanaia mai lata fai atu, a, tai pei lava o le maua foi mafutaga ma si ou tina loia ia Unasa. E fesili lava le loomatua ia te au, a, o le a ma le a ma le a. E fua la i ai lana tapenaga faaletulafono i le mea lea ou te iloa e au. Aua ne i sala ese lana tapenaga mai le mea lea ou te gaugau atu i ai au ia. Aua e pei o le finauga lea e manao i ai Toelupe. O le finauga lea e manao i ai Toelupe, o le mataupu lea o le toe iloiloga, e iloilo i luga o le Faamasinoga o Apili. Ia ave le mataupu e pei ona ona soloia ai le nofoa, le pei ona aumai ai le faaiuga. Aua e manatua, o lea ua taofi le faaaogaina o le faaiuga. Ua taofi le soloia ai, tusa o lea ua aumai o le faaiuga lea a le Faamasino Sili, le Afioga ia Satiu Simativa. Lea e pei ona aumai, ua soloia le nofoa mo Falealili numera muamua. Ua soloia le nofoa o Falealili numera muamua. Ae ina ua toe apili le mataupu nei ma toe lui faaletulafono e Toelupe i luma o le Faamasinoga, ma filifili ai le Faamasino ia Satiu Simativa Perese, o le a aumai se faamasino mai fafo e seei i le mataupu lenei. Lea la na toe ae loa ma se tofa i le Faamasinoga, taofi, e le o fai mai e soloia. La e fai mai, o le faaiuga lena, ae taofi le faaaogaina o le faaiuga. O lona uiga i se tala lava ia faafaigofie, o la lava e avea Toelupe Onesemo ma faipule o Falealili numera muamua. La lava e avea Toelupe ma faipule. Se i vagana ai lona tofi o ia o le Sui Palemia sa i ai, ma lona tofi Minisita o Galuega Tetele. Ia, o lea la ua ua faamavae mai ai mai ona tofi ia. A o le nofoa ia mo Falealili, lea e tumau le faipule. Lea e tumau Toelupe, o ia o le faipule. O le tulaga la e pei ona toe talosaga ai Toelupe mo se avanoa i le faamasinoga se i maua se isi avanoa se i toe saili ai se isi ana loia mai fafo. Ona o le tulaga i lana loia lea na i ai e le tutusa o la manatu. E le tutusa le finagalo o Toelupe ma le mea foi o lo o finagalo i ai le alii loia mai Ausetalia, KC. Lea la, ae peitai ua teena. O le aso Lulu la o le vaiaso nei, o le aso Lulu, tai Lupematasila Tavai, o le aso Lulu la o le vaiaso lenei, lea o le a iloilo ai loa i luma o le faamasinoga. Ia, ia lui ia, ia finauga ia faaletulafono. Taofi le faatinoga o le faaiuga. Lona uiga e leai se mea e le faatinoa. La lava e tumau le tofi faipule. Lea pei ona manaia lea ua toe faamanatu mai e Lupematasila. O le aso Lulu la o le vaiaso lenei, o le a toe maua mai se tala i le mataupu lea a Falealili Nu.1. Po o le a le isi laasaga. Aua i le matau a le faamasino lea mai fafo ia Harrison, fai mai lana ia finagalo ma lana matau, o le tulaga e pei ona i ai, o lea e i ai loia a Toelupe ia i Samoa nei, lea sa tauaveina le mataupu. Lona uiga, o le a alu, o le a alu ai loia ia i le taimi nei, ia ae sailiili ai se isi loia mai fafo e fesoasoani i taualumaga o le mataupu lenei. Ia, pei o le tulaga la lena lea ua i ai aso Lulu o le vaiaso lenei. Ia, o le toe valaauga o le mataupu lea i luma o le Faamasinoga Maualuga, umi tele nei mataupu. Ioe, umi tele, ia ae talosia ia, tatou tuu i luma o le Atua, ia aumai se tali, ia, ina ia faapea ona toafilemu ai si o tatou atunuu, aemaise le itumalo o Falealili numera muamua. O le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, ia, po o le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ia, ua vaai lava le tele o mau filosofia eseese. Ioe, tele o le mau filosofia eseese. Tele le mafaufau. Ioe, tele mo le le migao, upu e lalafo i le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia. Carolina Launi le fesili mai ia Samuelu, o le aso 30, lea la ou toe faasao atua. O le mataupu lea na i le vaiaso lea na tea nei. Ia, aso 30 e pau le aso Tofi. O le aso Tofi nei, o le a aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga i moliaga ia ua faamaonia o Samuelu, Sivai ma Lise. O le mataupu lea sa ou avatua i le vaiaso lea na tea, lea na toe faasao mai lava e le tatou ofisa o le sailiga o le amiotonu. O le mataupu lea na faapea le tatou ofisa o le mataupu lea o le faaiuga mo Samuelu, Sivai ma Lise. Ae leai, o le mataupu lea a le tamaitai o Lise, i le la mataupu lea e pei ona fai ai lana tusi lea, le mataupu foi lea ma le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. A o le aso 30 o le masina lenei, le aso Tofi, lea o le a aumai ai loa le faaiuga, ia, mo moliaga o Samuelu ua faamaonia, moliaga o Sivai ua faamaonia, ma moliaga o Lise, le moliaga e tasi o Lise ua faamaonia. Ia, ae o le vaega lea o le a tatou faasee ai le tatou, oi, ioe, la e loka lava ia Samuelu, ou te iloa e le faaiuga lea mai le, e iloa ai le tala i tua o Samuelu i le faaiuga lea o le a fai nei i le aso Tofi. Aua a matau i ai, ia, e le o au se faamasino. Ioe, ia, ae tatou mafaufau i moliaga, ia, o moliaga, e le o ni moliaga e mamafa. O moliaga ia ua le faamaonia o i latou nei, pau lena o le moliaga na mamafa lona faasalaga. Lea e oo atu i le 5 tausaga le faafalepuipui. Ioe, ae o le faafetai lava Unasa, talofa i si ou tinā loia. Ioe, ia, aua o le tulaga lava ia o le faamasinoga lea, o lea o moliaga o le defamation, ia, ma moliaga foi ia o le faapisapisao i luga o upega tafailagi, lea ua faamaonia o le susuga ia Samuelu. A o moliaga ia o le o taupulepulega, pau na o le moliaga sa lea ua faaleaogaina uma ia te i latou nei e toaono. Ia, pau na o le moliaga e oo atu i le 5 tausaga lona faasalaga faafalepuipui, ia, e pei ona i ai i le Tulafono. Ae o le tulaga i moliaga o Samuelu ia, e i ai lou talitonuga, ua kava i le taimi lea na taofia ai. Ioe, ua kava i le taimi tele lea na taofia ai. Ia, ae tatou tatalo, tatou tatalo pea i le Atua ina ia aumai, ia, lana faaiuga tonu, ia, afai foi, ia, o le a le tulaga o i ai foi i moliaga, aua o Lise o lona moliaga e tasi, o le moliaga o le breach o lona bail, po o le tulaga foi lea o le solia o le tatala, solia o aiaiga o le tatala ai o ia i tua. Lea na toe soli ai e Lise, o le moliaga lena e tasi o Lise lea e faamaonia. Ioe, ia ma moliaga o Sivai, ia i moliaga ia o le fai mai o le faalaveina o tulaga i suesuega a leoleo. A o moliaga o le fabricating evidence, po o ni moliaga foi ia o ni fafau o ni molimau, o ni faamatalaga, fabricating evidence, fabricating statements ma mea faapena. Leai se mea. Ioe. Ia, ae se i o tatou talia, ia, le aso Tofi o le vaiaso lenei, ia, tatou tatalo i le Atua ia aumai. Aua o le taunuuga ai lea o le tatou mataupu o le sailiga o le amiotonu, lea aumai nei i le aso Tofi, le faaiuga, ia, a lana afioga i le tamaitai faamasino, ia, ia Talasa Atoa Saaga, ia, mo lena foi mataupu. Ia, ae o le a foi le mea lea na e ka fia ola e, lele ua matuai stroke away a le fai ai o kota. Ioe. Ae o le tulaga i le mataupu ia a Lise ma lea ua tolo ia Novema. Lea ua tolo po ia Novema. Ae o le aso Faraile o le vaiaso lenei. Oi lea, le aso Faraile o le lua, lua vaiaso lea na aumai e tali atu ai, ia, Lise ma lana loia i le talosaga a le itu a leoleo, le pei ona toe maua e le afioga i le tamaitai loia sinia po o le tina ia Unasa Iuni Sapolu, le faasaoga mai totonu. Ioe, le faasaoga mai totonu ina ua ia fesili i le faamasinoga i le faasaoga o le tulaga sa talosaga ai le prosecution a le itu a leoleo. Ia, i le tulaga e pei ona faapea mai ai le lomiga a le au tusitala, o le affidavit ua uma ona faatauto, affidavit a Pali'i Sia. O le talosaga la lena ina ia faapea ona faataga pe talia e le faamasinoga le faaaogaina o le faamatalaga tusia a Papalii Sia e fai ma molimau a le itu a leoleo i le mataupu lea ma Lise. Lea la, e 2 vaiaso lea aumai e tapena atu ai le tali a Lise ma lana loia, ia, e fai ai se laua tali i le vaega lea. Lona uiga, e fai lava si tele o nai a tatou mataupu i luma o le faamasinoga, lea lava tatou te faagasolosolo atu i ai. Ioe, lea tatou te faagasolosolo atu i ai. Ia, a o le mataupu i le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, oka, ua fai lava si le mafaufau sole o tagata. Ioe, Teofo, a, ua aai, ua toe omai i fafo mea na aai atu i totonu. Ioe, mai le taimi e tulai mai ai lenei tamalii. A le a le mea lenei e fai? Sole, isi itulau ia ta te vaai atu, sole, se o ke fai atu alii, ai mo mea o ni tamai fafine e nofo tane ni nuu. A, malosi tele mo lalo le isu. Malosi tele lalo le isu. Ioe. E i la ma mea o tamai fafine nofo tane ia o ke vaai atu ai le pe tusitusi mai tua i si o matou itumalo o Safata. O le tala i le 10 miliona a Safata, ua uma le galuega, toe ana latou tua tupe. Ioe, a o lea la, lea ou te vaai atu i le tusitusiga, isi tusitusiga ia. A, lea la se i ave i totonu, foi lele, sili le ave i le Malo. A, aua ne i maua se tupe a ia tagata. Ia vaai le le mafaufau o lafoga e fai i le Afioga i le Palemia, la e alu e saili togafiti. Ioe, la e alu e saili togafiti. Ia e oo le nusipepa lea. Manaia ia o le faasoa a Tuilaepa faafetai na ou faalogologo i ai. Na pau lava lea o le mea a le nusipepa lea e fai, le Samoa Observer, e le toe tau faailo. Pau lava lea o le latou mea lea e fai. O le o e vaavaai masei i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Ae ua i ai se taimi ua alaga mai ai fofoga o le nusipepa lea i mataupu ogaoga ia o lo o tausaili nei i le taimi lenei. E se mea. Na o le o i le mea valea. Na o le o e faaleaga. Lea foi ua tusi mai luga o le latou auala lea, lea e mulimulitai ai i le Afioga i le Palemia. O le a la le mea lea na tou le o i le taimi e alu ai le Afioga i le Palemia e faaaoga le fale lea taua, se i tulou. Ua mataga tele. Ua i mataga tele. Le fai soo, fai soo. Ua tou le aumaia ni tala e faafiafiaina ai le atunuu. Talanoa sao lava le au tusitala. Na o ai outou e tou matua? Oe lea le pueata. Na o ai oe e lou tama ma lou tina? Outou tamaitai tusitala ia. Tou te le faalogo ea i le aoao atu a tou matua ia te outou? A ou toe faaupua i se isi itu, matuai tou tautalaiti tele. Ua tou sosopo, ua ova le tou tautalaiti. Ioe. Aua foi le vifoa le galuega faatusitala e fai ma mea o le a sosopo ai. Ova le tou le mafaufau. Na tou feola mai ea, na tou tupuga mai ea ni tuala fanau o ni tiga Samoa aoaoina lelei. Ke ofo alii. Ke ofo. Le a soona fai lava i fea? Le a le mea sese a le Palemia o fai ia te outou? Le a le mea sese a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o fai ia te outou? Ae o ai o le a fia talia outou pe afai tou te tautalaiti? O ai o le a fia talia outou? Pe afai tou te tautalaiti? E le o maua ni upu faamalosiau mo outou galuega mai i tagata matutua. E le gata o outou aiga i nai outou matua. o tagata matutua o tou ekalesia, o nai faafeagaiga. E mautinoa o lena e faufautua atu. Moni lau tala, e mautinoa o lena e faufautua atu nai faifeau. Na e faamanuia atu nai faifeau ia te outou pe a tou omai i tou galuega. A le tou mea o fai? Le a le tou mea o fai? Ko te fia iloa? Ia faapea e maua ai se tou viiga i le tou mea lea e fai. Le a le viiga o maua i le tou mea lea e fai? Na o outou lava vale ia, lea ua outou fai mai tou te mulimulitai i mea uma e alu ai le Palemia. E le o sao le tou tala. Ioe. E le o sao le tou tala lea e fai. Leaga tou te le o mulimulitai pe a alu le afioga i le Palemia e faaaoga le fale lea taua. Soia ia, ua uma fautuaga, ua uma tala lelei e fai atu mo le faatinoga. Ia matou te le aoaia atua le faatinoga o le tou galuega. Ae matou te faufautua atu. O le a le tou mea lea e fai? O outou lea e tausolomua le faatupu o vevesi. Ioe. Soia tou te faapena. Leai lava, tou tilotilo, le a se aoga o le tulai mai o lea tamalii? Le a se aoga o le tulai mai o le afioga i le alii Palemia? O au ia ou te faafetai lava au ia i le televise lea a le TV1. Faafetai lava au ia i le televise lea a le TV1. Lea ua ou faailoa sao atu lava. Leaga o le isi alaata lea po o le isi televise lea na matuai matila lava la latou lagolago i le isi itu. Ona o le a? O le pulega, ia e lagolago lava latou i le isi itu, o le mea lena o le aiatatau lena a le tagata. Ae peitai, na tulai mai loa le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a lea ua uma ona, a lea ua uma ona toe fai le, a, ma e, a tatou vaai atu i ai, leai lava se faasalalau e pito sili ona tele ana fesili e tutusa ma le ma le mafine lea e faasala lea e fai news i le TV1. Ona o le a? Ua tatou faalogo i le tala lea e fai mai e le Palemia. A, ua pei o se uo a le polokalame a le Palemia le tusitala lea i le tele o fesili, tulou lava ia nisi tusitala, tulou lava ia nai tinā tusitala ia po o nai tuafafine tusitala ia a sinia. Aisea le mea ua tou le o ifo ai ia e lipoti lelei mai ia le tulaga i mea o lo o faagasolo i le tatou Malo? Fe ele la le Malo tou te malo ai outou ia? Ua tou leaga tele. Fe ele Malo tou te malo ai, ua outou le lalago ai i sia tamalii. Na avea nei le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e fai ma Palemia. Na tou osofai foi. Na tou osofai foi i lena taimi. Ma e sa fesoasoani atili ia na mea, ae le i oo i le ituaiga ooooga lea. Sa tutuli foi outou e Tuilaepa. Ioe. O le a le mea ua fai ai pea faapea? Ua leai lava tou manatu, leai lava se i liuliu le tofa a outou ia le au tusitala, leai lava tou manatu faapea, aua o le mea lea e aoao ai ita i lota tama ma lota tina i la aso, a e alu i le aoga, o lou tama le faiaoga, o lou tina la e faiaoga. Ia e ava i tagata matutua. Ae alu ese atu ma maua, o ou matua tagata matutua la. E le o oso se mea na i mafaufauga o outou lea le au tusitala, le au tusitala nusipepa lea. E le o i ai se mea faapena. A tou o ese mai ma tou aiga, tou te omai, o ai lea? O le tama o le atunuu. Ioe. Leai lava se i outou manatu Tusi se tou feau faamafanafana i le siiga gasegase a le afioga i le alii Palemia, ua uma ona aai tou aiga i tai 150 na avatu. Ua a fesili, po o ai ia outou lea tou te faigaluega i i, ua uma ona tala atu tai 150. Taatia ia la na mea. Ioe, taatia ia la na mea o tupe ma mea faapena. Ae o le faaaloalo i le tatau ai ona ave le faaaloalo. O leai lava se, a o se isi foi se i fautua ane. Ioe, a o se isi foi se i fautua ifo. So ia tou te faamaualuluga faapena i le afioga i le alii Palemia. So ia tou te faamaualuluga. Aemaise le au maitai tusitala ia. Se le faapena se aga a se kenge. E le faapena se aga a se kenge Samoa. Ioe. O le faalupega o le kenge ma le tiga, o le pae ma le auli. E na te faafilemu vevesi po o a fusuaga e tutupu, e vaaia loa tino o tamaitai, tuafafine uma, le toe i ai se vevesi. Ae a le taimi lenei? Ua tau solomua ia te outou le au maitai tusitala ia, le tou faatupu vevesi. Aemaise lava le matautia o le aumaiga o le mea la i lalo, aumai i luga o le pepa. Ioe. Matautia le le mamā o le mea la e aumai le loto, mai faaliali mai luga o le pepa. Ke ofo ia te outou. Ke ofo ia te outou. Tou te le vaai ia Laauli a le Malietoa tai pei o tou tamā. Ioe. Tou te le manatu ane tiga na tou lalafo atu ae maualalo lava lona loto. Ua outou le vaai lava i le taua o lea tagata. Ave le tatou faaaloalo ia Laauli a le Malietoa, o lea ua avea ma Palemia o Samoa i le taimi lenei. Ioe. Tatou te faaaloalogia foi le sa avea ma Palemia i le fia tausaga, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae a le mea lea tou te faia nei? Ua le iloga se mea. Ua le iloga se mea. E le o se atamai lena faatusitala. E le o se atamai, e le o au se tusitala. A laga ua, o lou olaga atoa o lou fia faitau ma lou fia mulimuli. Faitau i mo mea o tusitusiga mo mea o tusitala. E le o se olaga sao na faatusitala tou te faia. Ese le tou leaga, ese le tou amio leaga, ese le tou loto leaga. Ioe. Vaai ne i mu lou lima e tapa i le ofi. Tapa atu la tapa i le a? E te tapa atu la i le ofi, o le ala le mea la e tapa i ai. Pe afai o le faamaualuga lea le fai i le taitai o le Malo. Aemaise a lau vaai o outou tamaitai. A o se isi, a o se isi. Se i faamaualuga ane foi se loto o se isi, ae tolotolo oe i lalo se isi tamaitai na aoga lelei faatusitala, sau ma lona faaaloalo. Ou te faaaloalo i lau Afioga i le alii Palemia. Ou te faaaloalo ia te oe le Taitai o le Itu Agai. Ou te faaaloalo i lau Afioga i le Sao Faapito, o Taitai o le atunuu ma so o se sui usufono o le Palemene, ia faaaloalogia. Ma so o se tagata, tagata matutua, seia oo lava i se tamaitiiti. A leai le faaaloalo i se tusitala, e lape ai i ina lana galuega. Le a foi le maai o lau Igilisi lea e tusi mai luga i i? A, O le a foi le maai o lou mafaufau ma lou poto o lea e faaaliali mai luga i i, a leai ia te oe le faaaloalo, e fai fua. Ioe, e fai fua. Leaga ua outou tusitala ma outou foi lea ma outou finauga faalelotoifale i totonu o outou loto. A ua outou le tusitala e tusa ai ma mea na tou aooga ai. Na tou aooga faatusitala. Tou te lipotia lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Ioe. Ae oo loa ina tou lipotia o se sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, fau loa i ina. Fau loa i ina. Fea ea lo tou faalupega? O le a foi la le mea o le a faaaloalo atu ai pe afai tou te le faaaloalo? Le a le mea o le a matou faaaloalo atu ai i la outou tautua pe afai matou te tilotilo atu tou te le faaaloalo i le Taitai o le atunuu? Ioe. Tou te le faaaloalo. Mautinoa na e fautua ane outou aiga. E le sese le tala lea o na e fautua ane outou taitoalua ia te outou. Ia, na ou faalogologo i se tasi faasoa a se tamaitai tusitala sinia. Lea lava na ia faailo lava e ia. Ua tuuai e lona toalua ia te ia ia mafuaaga o le faaletonu o lana galuega ma mea faapena. La e fautua tamaloloa, a e alofa, tuu ia na mea. Faapena foi la le aumai tusitala ia tusitusi i le Observer. Le Observer i la aso o ou laitiiti. Ioe. Ou te savali mai le te alu ou te faatau le faleoloa i luma i Lepea. E valaau mai nai tama matutua. Mau sau e alu atu ma aumai se ta pepa. Taimi o kālā 50 sene le pepa. Mau sau e alu atu ma aumai se ta pepa. Ae a le taimi lenei? La aso ta te alu atu i le faleoloa e fai mai fai mai le faleoloa o le oka matina na i luma i Lepea i aso ia. Vaai, ua e tuai mai, ua lau e taavale na omai tutu mai i ma ave le pepa. Ae a le taimi lenei? Faufausasaga lava pepa i totonu o le faleoloa. A lailoa nai faleoloa e faataupe solo ma faatautau. Ioe. A lailoa nai faleoloa e teuteu ai luga o latou fata i pepa, ua le, ua uma. Ua uma le fiafia o tagata. Ona ua, leaga tou te le faamaualalo outou loto. Aua tou te suea le viiga mai tala tou te faaleaga ai le Afioga i le Palemia. Aua tou te sue viiga i tou tusitusiga e faaleaga ai le faigamalo. Faaleaga ai Minisita. Aua tou te suesue viiga faapena. O le viiga moni o le tusitala e fai e tagata, manaia o le tala lea na tusi e si teineitiiti lea. Manaia o le tala manino lelei. Ma le isi mea, tusi le gagana a le atunuu. E uiga ia, ma e tasi lava lau vaai i le mea lea tou te tusitusi ai nei i le faa-Peretania. Tou te mananao e talai atu i fafo le tou valea. Ia o le a tatou nonofo i Samoa ae tusi faa-Peretania. Ioe. E nonofo atu i Samoa, e oo lava ia te au. Ese lou fia faitau i tala Samoa e tusi. Mea lea ou te faafetai ai ia le teine lea o Leilua Amesene. Ioe. Faafetai ia le teine lea o Leilua Amesene. Faafetai foi i tusitala ia a le Radio Samoa. Lea e tusi lava i le faa-Samoa nisi o la tusi lava i le faa-Samoa latou tala. O le uiga o lau tala, tatou te malamalama i le tatou gagana. Tatou te malamalama i le tatou gagana. Ae a tusi loa i le faa-Peretania, o le uiga o lau mea na e fai, la e te manao e talai atu i fafo lou faavalevalea. La ua e tago faaleaga atu le Palemia i le gagana faa-Peretania. Faitau ai tagata i fafo fai mai, oi, ka fio lai lele teineitiiti i le tautala itiiti, lea moi mimimi. Aua o upu na e tau e tagata i fafo. Fai atu alii e lelei tea o le sosogo, tulou le gagana. O upu ia talanoa ai palalagi i fafo. Mai, stinky. What a stinky story. Ew! Ioe. A la e manao e tusi foi lele ia faitau ai le lalolagi. Ae a tatou le, ae a Samoa. Fea le tu ai le tou, fea le tu ai le tou, o i ai se tou ofisa i fafo? Leai, na o Samoa. Le a le mea ua tou le tusitusi ai i le faa-Samoa? Fea o tou itulau ua masani ona tusi i le faa-Samoa? Se leaga ua fai le viiga, fai le viiga. Ioe, ua fai le tauvaga a Ganu, po o ai e iloa Ganu. Ia, o lea e mulimuli nei loa. Oh. Na o le togi lava i luga o le mea i luga o le ai, alii. Le a le igoa o le mea, le ai, le AI. Na ona togi lava i luga o le, i luga o le, na ona tusitusi lava i le faa-Samoa, togi i luga o le ai, ka ua ai mai e le mea lena. Lelea mai i fafo, oka se taufaaleaga o le faapalagi la e sau. Mea na lea ua tupu, ua tele na faaaoga le ai. Ia ua fai mai lava tagata o le AI, au fai atu au o le ai. Ah, na tusitusi lava i le faa-Samoa, togi le ai, ou fai atu o la e lamu mai le ai mai. Ioe. O le mea lena la e tupu. Na ona togi atu ai i totonu o le ai, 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 ai le mea lena lele mai fafo, ola, sole, o le nuu o taufaaleaga. E le lelei. Alailoa si nei tamalii, alailoa lava le taitai o le atunuu. Vaai ai mo mea o tagata sa tatau ona tatalo. La vaai ai, mea le iloa ai le tou faavalevalea. Ah, vai atu i la epa sailele malie le gaoi. Po o le a le la feeseeseaiga le va faataitai, le taitai o le Malo, le Laauli o le Malietoa ma le taitai o ia o le taitai o le Itu Agai. Le a le mea na i ai ina ua logo tala le susuga ia Tuilaepa lea ua sii gasegase? Le a le mea na i ai? Aumai lana faamafanafanaga ma aumai lana faamanuia i le siiga gasegase. Manino upu a Tuilaepa. Leaga o le Palemia o le tatou atunuu, o le Palemia a tatou uma. Upu ia a Tuilaepa, a le susuga i le Taitai o le Itu Agai. Po o le a le feeseeseaiga tai pei lava o tatou. A, le taimi foi na sii gasegase ai le Taitai o le Itu Agai, ia ua fai si leva. Le a le mea na i ai tatou supporters a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Na o tatou tatalo, na tuu lava tatou vaai, e i ai le taimi tatou te taofi ai, talai o tatou ofu, o mea nei o faiga mea nei o talanoaga i polokiki ma mea na, e i ai taimi tatou taofi ai, talai o tatou ofu na taatitia i lalo, ae aumai lo tatou va lelei faatagata Samoa, tatou te manatua ai. Taimi lava na sii gasegase ai Tuilaepa, ola le FA supporters. Sa faamanuia i le siiga gasegase. Taimi o Palemia Fiame. Ioe, sa faamanuia i le siiga gasegase a Tuilaepa. Foi mai, ia, toe faafetai mai Tuilaepa i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le taimi lena. Ua ou aumaia nei mea, se i vaai ai. Na iloa loa e le Taitai o le Itu Agai ua toe sii gasegase pe saili togafiti ia le afioga i le alii Palemia, tuu i lalo lona ofu foi lea masani ofu a tau ai mai lava mea si Palemia, lele mai lava mea e le fetaui, sau ai lava, sau ai lava. Leaga o tu ma le aga, le mo le olaga o le mea lea o le polokiki. Na ona tago atu lava o Stui tatala tuu i lalo lona ofu faamanuia. O upu nei a Tuilaepa lea na talanoa ai. O le Palemia a tatou. O le Palemia mo tagata uma. Ioe. Uma lava oo le afiafi toe tui i luga le ofu o Stui fai mai, ua taugata le vaalele la e alu ai le Palemia. Ioe. Ua vaai la i ai. Ua vaai la i ai le matautia. Ioe. Tusa e faamanuia le taeao. Ah. Ae tele tala i le afiafi. Ioe. Ia, o le tulaga lena. A na faapena la le observer, o a la tusitusiga e fai, Ae a oo loa, ae a oo loa, ngā, pe o lea ua iloa ua sii gasegase se tagata aoga o le Palemia, tusi se latou feau faamafafaga. Ia, faamafafagaga mo le faamanuia le Atua i le siiga gasegase a lau Afioga i le alii Palemia. E iloa pe foi mai le Palemia fai mai, oka, o le feau faamafagafaga lea a le Observer na vave ai noou malosi. Toe talia outou e omai i tatou press conference ia e fai. E vai, very simple. Way of life. A way of Samoan life. Common sense. Fai mai una sa iuni sa polu. Common sense a mea uma. E le taimi e taatia ai le Tulafono, e le taimi e taatia ai lou valaauga, e le taimi e taatia uma ai ou tomai, ou faailoga, tikeri, ioe, laufoli, pusili, o a uma mau li na iā oe, li mai. E taimi e taatia uma i se i autafa le mau li na iā oe, ae faaaoga le faautautaga, common sense. Ia, o le atoaga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi i si o tatou atunuu. Ia, ua umi si a tatou talanoaga i lenei afiafi. Faafetai tele lava i le avanoa mai o le tou taimi taua. Ia, tatou faasoa foi ma talatalanoa. Ia, o le agaga maualuga, ia, ia faapea ona maua foi se tala mai si o tatou atunuu, ia, i mea o lo o tutupu. Ae o le tele lava o tala, ia, na ona tatou faasoa lava e talatala ai, ae ua lausilafia e si o tatou atunuu. Faafetai tele i la outou lagolago ma le tou lava mai i le tatou talanoaga. Agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Faafetai tele lava Lupe Matasila ma le tatou moatoga, ia, mo le faaauauina o le tatou polokalame i lau lagolagosua. Ia, tatou feiloai foi taeao pe a aulia, ia, ae mo lenei taimi, faasoifua ia.